Whawhelo ia tui le nganga whaaloalo. Na waunanga si whongo le tai au fau I lona toi whaau wina ia awala whae le pa ia o lo tātua tunu whaafonga whonga. O ngā whialava o le Lalolagi o lo o tau maua mai ai Lenei waunanga ia e mātou te ofu alo whātu ma lolo soi fua Manuia ma lolo le langi mamā. Lenei wa tātou tūlalata fo I le whaaiunga o le ni masina ioe. A perila luas furu ma le balu wa aulia mai mo le Manuia I le whaulonga Lenei atino o Amerika o lo mātou tautua I nā tuailu tu pa I Samoa nātu luas furu ma le tolua so le masina I lo na whaitaunga I le kalena I lo tātou atunu I Samoa tēnā ne whai o niso atunu o longa ta sia ai le whaitauina o taimi maso pe o nāu tu waa ma papa ao Afifio ma tala a bea ma atunu o whaia malo ma whaia atunu I o tātou tangata a walama la tātou wholaunga o le sa iringa malo pe o na iai le ni vai tau ia e se foi fordinga o le nei aso I le ai atu iai mai le tae au o le vabeao lava ia pisa o le susu o le ea e pe ia tangi e fordinga mai o ni timu fo ia ta ue tātou o le maulu ulu ia me moni lava o le mamafa fo I o puao le langi ma ao o lo o whiawea ia sua timu ia e pe o le nana mawai nai mea toi le nai tā ua fo e nisi moto lo tātou atunu ia po nai maa uru laiti ai wha malu fōringa o le ni aso io e wha malu e le I matua I ba aia le lei le susulu mai o le la e pe ona masani ai lana ngā luenga masani o le ba aia ma le mātango fio lo na pupula ma le susulu mai ia ma o tātou langona I nai le mawhanawhana ia po le vevela fo o le whapena la fōringa o le nei aso mai lava I le tai ao o le nei ua lalata I na pō o le a tāle I tūlae ono I le nei a ai o lo mātou ngā lue ma le whaitonga o taimi Amerika nei ia o nisi stete o la ua te ere fitu ua pō ia o te tonu ai o California I saute ma le fōringa o LA ma Long Beach o lo mātou iai e fōringa o se aso fo I le wha malu I timunga o le a tō ma fōri mai ia ai ua leo le nai I le whaitau wha le tangata le alai mātou te iai le nei aso ia ua malu rua I fo o le alai le ilonga o na lautasi a fōringa o le swinga o le tau I le nei vai tau ma nei aso I lo mātou fo I atunu ua ngā rurue manono fo ai ia e pe ona mone mawina ia o mea lofa umai ia le atua I lo tātou wola pe ona tātou masani ai a wha le tonu whape inga ka ua le whape ngana masani ai o le anga kau ia ai longa I se ae ma e te tau o no tātou wha upuina ma avele nā upu o le leanga o mea umana whaia le atua a waso tātou le linga ia ona o le naturale ma le masani e o tangata ona ua le mawhai o na tino mai ni ngā luenga ngā ioina ma whaatino I fafo atu ma malu o tātou whale whainga tāwhewa inga e le ngata ususu le tau ia wā whai nai tātou pe a ngā I fafo ia ua mase se e fo I mea umalava tātou te uia tono o le mafu angarena ia tātou te wha ingoa I nai tūlanga o aso whapea ua le anga le tau ia ai e te tau lava o no tātou mawhau whauru loto ia winga o le ngangana ma upu e Fetalaiga ia pe a tātou ba ai atu I mea alofa na ta pena e le atua mo lo tātou wola ioe le la ua tau ma fai fo I whare ware se o si whanga le tai o fau na au nanga masani a wā o e Samoa I le nei aso ma lau whita whanga le mai mo mai ia ai alu mai o le a tātou amata fo I
I tu manga e masani ai na tātou o unanga. Ia o na wharautele atu fo leo sa mātou pa i atu ma se whawhengiloa i atu ia pe a mai ala tātou whaingalotu. Tātou tā pa i le tua se pese tātou di ai. Eli le tua mamanai. O wala wala mātou mawhanawhana, pia o mātou whaatasi, ma mafuta tu ia te oe. E wila wafoi na vevesi lo mātou wola ianga ua māsani ai le Lalolagi, ma mea e whaatumutumu iai manatu o le tangata i le whenga iai ma le aso ua e whoa i mai.
e pita ile li ie te le whaangalongaloina ma e tau mamao ma i mātou. Pele langona i lava lo mātou oli ma le mawhanawhana a wā. Olo ia i mātou se atua alofa. Ora vi inga la ma le whaaftai i la ufio. Ina ua e tausia mai pea i mātou. Le ola ma le malosi. Au mea alofa e se saa mai i o mātou ola. Mali lio o mātou manao. Te nane fo e lau mea alofa o lua nganga pa ia. O wai lava i mātou le loto tele le li e whianga iai ma popo ngā le ola nei. O le whaafetai lea i a te oe le tua. Ma lea no noa i o whaafetai lilo i te tonu ia i mātou. Tau lava ina i o mātou whaamaoni e ta pena lea. Ma o foi nātu i o mātou langona ma manatu. Ia wae muri ai o no mātou tau tala i upu e whaaleo ai o mātou loto whaafetai. Ale me moni lava e ati lau silafanga mamana i o mātou loto. Ia e leli ewa e silafia lava. Lo mātou tau mawhai mai e fia o ngā pea. E se o se ala mātou te mawhai. Ia e pangala valea. E valea lau au auna. O i mātou ele a totoa. Mai wha mole se e fōa i mai au mea lofa. Manatu ma upu. Ia mai ia i mātou le whautauta e ala i lo file mu. E ina ia tau pa ia ina pēr lo suafa pa ia le atua. Ia ngā mātou te whai. Nuia fōi le whaafonga mai o tangata o lo mātou mafuta i Lenei au unanga. Ia mai ia le manuia o la o fio. Tālo a wae anga salama vai i mātou. A leo i lumo lau sila whanga pa ia. Te mai wha mangalo i mātou. Ono Yesu ke riso wala tuai le mātou te talo ma le i whonga nei. Bi ia i pēr lau fio nei o le whamavau. Amen.
Ia, o le ua mawai atu le tātou whainga lotu. E pe o no tātou sufi ai ia le alofa o le tua ma lona le tu la fwai loutou soifua. E tena ne fwai o le ni o unanga mai vai. Ia, ai ia mautu pe i lo finangalo ma i tātou uma. Nā nama le teimi tātou te mafuta ai lo tātou tua. Io tātou avelava ma lo tātou whamaoni ai. Ia, ma ia maui o tātou loto. Awani o tātou whaiawhoi leo se tūma se anga e pei ua masani ai. A ia manino le leia i tātou. Le mafuanga a la iona o tātou vivi i lo tātou tua. Le la ua mai al tātou whainga loto e pei ona a vea ma anga nuu le ni o nanga. Ia. Tono e ele manatu wa uma fo ini au tau a whainga lotu i taimi panga noa o tangata lawa ia. Ia. Ai o le au nanga le ni si ufonga le tai a fau. I le ni a songa fua so lua se furu ma le lua a perila. Le masina lo na wha o le nei tau sanga lua a whelo se furu ma le wha. Ia. A tātou whaitawina la, ia, a whai ua lua se furu tolu, ia aso i le whaitawina o ka Lenei au se Talia, o New Zealand, malo tātou atunu i Samoa. Ia lea la ua lua se furu mare lua, aso i le whaitawina o ka Lenei ia i mātou i nei Amerika, ia, ma Amerika Samoa. Whenga ia i marana, vai tau o fianga, se fa manatu ai pea ia le nei tausanga i le lofa o le tua talu o na taitaina lana whainga malo e le anga le leima le lofa o le tatu tua le use lau lua se furu ma le wha pe moni ea use o tausanga i o le wha manatuina e lo tatu whainga malo i Amerika Samoa o le fua Amerika ia talu o na sisi ina hae i o tatu lau whanua e a vea ai ia lo tātua tunu i Amerika Samoa ia mamalo i lalo le tainga ma le vaainga o le puipuinga a le nei a tunu u super power o le Lalolagi. Ia ai ia whawhitai pula le alai e moni asia o vaai atu iai e tusa o tausanga whamanatu ia o sisinga fua lo tātou malo i Amerika Samoa. Ai i le mi ngau lava ma le whaaloalo e te tauai. E toi whaaleo i pēr se nganga whaafeiloai. O le ni o unanga o si uwhanga o le tai au fau ina ua a mata whoi ona tu i tailo na maa wholau e tautua ina lo tau pa ia. Tafa tolu la o le tātou atu nuu i ona Samoa ona whaingatai pe ona masaniai pa ia whalenga nuu pa ia whare tala lelei a te nane foi o pa ia whare malo a fua ai lau o maua i loutou soifua Manuia ma loutou langi e mama malo le fita malo le whatotoa i whaiva ma tiute pe ona whenga iai ia o matata ese maua lulunga ia au nanga e pe ona fatino le lava se to ai ngā mata ngā duenga o loo whai ai ma fatino ai le au nanga o lava ne iai se manatu fo i lea mea o se ngā duenga o sili o na maua lunga i le whaitau a tangata o le whaitau lava le nā whatatau le ai o nisi o ngā duenga tātou te tāua o ni ngā duenga maula lalo ia o ea malo finangalo. A o le manatu la o le tātou porkalame i le nei aso o whaiva ma tō whinga tiute ua walauina ai i tātou e lo tātou atua. Tātou te whatino ai sa tātou o unanga a o ia i tātou le mana wahola. E whawhelo i atuai lai le nganga whaloalo. Tā alofa lama. Ma malu, whaingatā,
o le maualunga o pa ia umaia. Nunu atu. Ia nunu atu. O e lava o le ala e whaingatā o na sopo. O le fue lave le ma fua te ina e sa mātou whaamtalanga. Awa o le manatu. Tu mawia. Ma ia nofo pea e le malue o tau pa ia ma o tau sāia. Ia nei e se ia o lava i le whaamamau. Ia a ua iaia vaenga tu pita ua tofsia. E ngalue ina, e tausia, ma puipuia, ma malu ma whaingatāia. Ia, ta oto la iai. Oto pe iai e le toi se sofae, se poto po, se mae, o se tangata ine i ona po. Awai, o le atunuu e whai mai, o le atunuu umaona tofi, o le atunuu e mamala, o le atunuu e mamana. Ia ai ina nei so poitu se wha matalanga ar si ufongo le taia fau lapela na au nanga ina ua o mātou lafo se wha matalanga ia e ale ai sā ma whaingatā ia e nunu atu iau pa ia mau mamanu Samoa ai o le ua ono minute te ai siful tasi minute te ai le ono i se whauka ai le ua kawau ngā mua le me muri ai muri le me mua ai o le ua mafuta mai pa anga mawo mai si fongo le taia fau e fatalo fatua il fatsmai o mai taia Amelia fa moana talo fa Amelia ma lo so fu Manuia le sunga ya Jerry mafuta mai Seattle i Washington e talo fa Jerry ma lo so fu mei avito Emma Semi, Mazelina Brown, talo fa lava, fa aftai le fa tasimai. Ie fa pe volta po ingal volto ya soli ulale fa aftai le fa Manuia mai o kapeta Mareko, talo fa lava from Kona, Hawaii. Ua mafuta mai fo le uso ya Paulo Ioane te le soma, malo so fo Manuia brother, fa aftai le fa marusi au mai o lo fa tele atu. E fa pe volto ya Paula Smith. O lo o Fai'oa i mai ma lo lava fa after tele lava ia le mafuta mai le aso ma le aso Ioane fa savalu ta lofa i oe vi ia lava le tātua tua i mea te tele ua ia whaia i lo soifua ia ma so matu wola fa bevaon fa ta lofa i fa tasmai o fale na tapu ma lo lava fa aftai ko lita ke Ioane went ma lo fa after tele lava i le fa tasimai ia fatasi ai mai lātou wale māua tele ia leo mafuta mai le sunga ya Nelson Tamapua ia masalungi kama o le nae tama ia tulep e wapea fo ia pua tu ua Paraisa Peterika talo falava malo se fo Manuia brother fa Fai'oa ia tuai le nganga fa alo le aniva sapetai va pe fo ia inusia fatumiti tipi soli ma lol se fo Manuia fa tasi mai palm day ya le tau ya auto inusia ai malo fa te tele la vel Fai'oa i mai e fa talo va fo ia tu pai vai ling ta vita so tongi solo ma lo fa te tele la va uso le fa tasi mai va pe fo Ruth Westerland Dickinson malo Orlando, Florida, wow, ka fio lai. Masalo e siwa na le World City, Ruth. Ia fa pefon fa Fai'oa ia tu ia le maota tu mua fia li. No wa usala u ile le ngafa, si o le fatalofa ia te o fa le tua. Ia malo lava le fa totoa fo i faiva o le nei aso ngafua. Ia alo fa te fo. Aftai. Ua guata nei te aile i tu laeono, po usfuru 5 minute te aile i tu laeono. Ia, ai alo mai lau tu wafonga. O le ata tu fo le peselea. Ia, e motua i nga o i mai i mawhau whongor kaka ia pe whape i a longa tei, i a today. Ia usi mai lau wafonga. Ia, ua rai.
Mātango fie le whawhiwhianga le puni alawa. Nu au sala. Ea. Ia tōre sela. Masaloanga e whakaupaki maili. Mātango fie fo i oro. Le vi i o loutou maafutanga. Ia. Ai malo. Whaafutai o le mesiri lava. O le tau le lei o le manao. Ma le mātango fie o le fatu. E pe o na langi nātu. E whawheloa e le nganga whaalolo i le whatasi mai o Tasi Smith. Ma lolo so e Manuia tasi. E ua inga e pi ki wha ai uwina mai maa ua matuila e pai au tāu mawhanau i a mu ia oe. A ua maua loa sau ulu. Ia so i luma whaile lotu. Ia ma tāu samiloa ai whawhtai. O le me sili ale nā. Ia e tātou te mana tua pēa tātou tau mawha. Io e. E moni le leia le saunoanga tasi. Ngai whapea aia o tātou tangata i Samoa. Aia o kako ka aloingi. Steak mangi. Mau tāu mawha ese pe o na iai. Ia o aia le toa la langa whakau le steak i le kaunga kāo. O loa palalangi i nei aso. O le katuni vai sa e ui ai na toi titia whata la le tau ia e pe o na masani ai. Nau tātou tā ua e taumata. Ia. Ai se me whate i ai le. O mai foi o le whionga le whatono nafi. I la mātou whono ma le vai fo i tau ma mawhai de whono. Ia ai tala ofo mai sunga fo ia tu le epai. Ia o le pusa vai sa whata la masene sa masani e la koe kiki asa furkala. Ia e. Ai masalo le whare tonu ale nana na whatau mai e tu le epai mātou vai o nafi. Le whakawela o kofi angangi. Sole. O le kofi aia atonga tae e le ato se tolu tala. Ia e o latu whaila o kofi o le medium size fo le. Tolu tā la whās fulu ma le fitu sene. Ia e. Au whesile aku i vailanga o kua inga vaialenga. Ia. O whamau ni aila le tala atu i lepa. Le si pāmu kesi le mamau atu nei a mamatau. Le pāmu kesi foile o le fitu ono. Ia e. O le taunga tāna o e pe o mafua ona o i le tūlanga. Ia. Ona o tāu mawha fo i angi kanga o kasi ua, o le ua wha malau mai. E ai au wha pēr tasi, ai moni le leia. O le ai pirikaki la ko ia, ma le ai sa mani matautia. Koi ki a uma le leia si au awhakato ni sa mani. Ia e piki mai tai le mātou food bank. Ia ngā ua wai. Io. Ai whawheiloa e tufu i le nganga whaalolo, i le whatasi mai o le paleo, ma lolo soi fua Manuia, Juliana Smith, ia, o leo solo mother-in-law, whako asau mai Samoa, talo whai. Ioi, ia anga mawhai fo i ngā ofi mai i se text message. Ia se whasi, ia ala wā maa ua ma whaatonu i se fune ulu, ia o i vi ia deadi. E malo whaafitai. O le ua luas fun mar fitu minute te ainele tu lai ono. Salo lava e le aise Samoa e le whaangai e tia lona loto i le fita ma le nau ta inga ua whaai tumu i tumu o mawhauwhaunga ma loto. Ma wha moenga o le steering committee fo leo le polo ke te tasi na miliona tā la mo i tu malo e 5 tasi. Le fo ila ua tātou maua i le so. Ia nisi fo i o vaenga tu tai o le tu malo o ainga i le tai e pe o na tau lunga i ai le fita ma le
nau ta inga o le komiti whaafoe o le poloketi lea. Ina ia tino mai pea lantou wholwhalanga. O le ngata o le whaitau I pepa, e ala I li poti momoli atu e tu malo te tasi I vaenga ua mawhai o na o lantou whao ngā ina te tau I ai le anga le lei ma le tū mau o le whainga malo whau I ana wholwhalanga e pe o na whaaleo ai le temi mōmua. O le ngata lai le sao whawhai a lātou kesi, ia mawhai tau I ai. A o lea lava ua tutu I lunga sa vali. E le whaingofie, le taamilusanga I le atu nuu atoa, a matalava I tū mua I le motu I upolu. E langona le alofa I ai. Usua I le tai au pō. Feiloa I maainga I le leva o le pō. Ia e mauti noa lava. E toi tā ofi pēa ma tā usi la lātou te miusu. Mau pēa na wha pēa e iei lava se manatu ane. Ia e lea o ia e lau puata me whai ngā po se langona fo I le whai tio. Ai ona pai wā o tūlanga fo I ailonga na ta pena I ai le loto. O ngā whea lava se a whio anga o se tu malo ua to muri I ai ngā luenga si komiti le aso ma le aso. Ua la lafo a tata o le pongisa a o loo so po ia pēa lau ele ma whanua ese. Ona o le whatinonga o le tautua. Ia ona I lau se manatu. Ia e whaafe si komiti. Komiti whaafoe. Whai se malolonga. Wha malu le lei. Ia ma tali le sua. Tau mamafa. Ia tai awa ena wha au aule. Ia ai tatia ia. O le ua maea. Ua uma. Ia a o le nei lava e pongia I sasa e. Ai tō whawhai sisifo I o la tō ainga I pe ona masani ai. Toi usu mai sisifo e tōri lore mamao sasa e I se I tū malo o le ato e wha wau I ere ngā luenga. Talo whai. E wha pēnā fo I lai le motu tele I sa la whai. Ta te ofo. Ai lamba mleanga. Le muti vale o le alofa I le tauti ngā o tātou taitai. Ia le fo ila o tātou moni mawina I le taualunga ina o la lātou ngā luenga ta amilo manea se singa. Ma malu na ta amilo nei. A ale ai. Wa umane tuli loa I lunga o le lau ele mātutu. Ia a ua whea ngai ma le pisi samia ma le malulu o le savili I le ngā teifale. Talo whai. Malo le ngā lulue. Ia te utau le komiti ma malu o le tātou whainga malo. Ua tō fia ma wala awina. Ia e whaau I ai le nei ati na e tā ua le tātou whainga malo. Ia. Au nanga si ufonga le tai fo ma le leo so fo ina fai ma fonga tau moli o tuila e pa ma fa tonu e tena ni fo le pulenga ma le saufa inga si ufonga le tai fo. Ia ma to te amatu ai le nganga fa aftai ma le nganga fa malo. I lau fionga I le tumai tai minista o lo a vea ma tai fono o le komiti. Ia e tena ni fo ia le au na le tua le sunga le to ina fatonu o le au na le tua o lo ai filo te tonu o komiti ia nisio ali I minsta fa pe foi minsta lango fa ululunga o matanga luenga o lo I te tonu o le komiti fa foi o le poloketi ua malo le fita. Ua malo le tautua atunu. Ua utou le manatu ane ai utou whaasino manga ma utou maasa lafa e mau po e ai pa ia whaane atunu. E te nane foi o mamalu whaare malo e ana I tō whinga. Ia utou savaria lama le ala o le au nanga lue le lei ma le wha maoni.
ia e le male aso taui le angai o lo o tau ono sa ia le fita o matangi vale ala i whaitionga ia ma tūlanga whapena o lo o angia tuai ia le saifo ia nisi o o lo o iai le loto e le fia malama i Setu le lei. Whaafitai o tau le manatu ia tūlanga. Me se lava le lupe tu pola e motu i tua. Ia whaafitai o tau le amana ia. A o tau tili alu lava ona o lo tau vale alofa ina ia whaasopola ia lo tātou tunu matangata nu uma o Samoa. I mea alofa le atua. Lea o tau whaasosoina ia whaatautai māta pala. Le lava lau whaasoporia le atunu. Ina o tau lunga ina i le atu vasa lau tau wholonga a wāre whaamae aina o le ase singa pa ia. Mane mamaru. Ia sila le langi. Te tala mai ona Manuia. Ia wālau tau whaatau whala inga. Mālore ngā rurue. Mālore fita. Ia mapuane ia o tau au na lelei. Mane whaamauni. Ia e whangai tia whaia e lava. Ma tu ili lilo i tau loto. Le whaafia ina e le atua o tau manatu. Ina ua tau le ai o lau tau wholama. Ua mahe a lau tau ngā ruenga fita. Ia mapua neia, mapua tuia. Ioi, ina whaise malolonga. Ia moni nai tūla. Ia ua masana fo i wantai au. Tau toe usua i fita i whaiva ua wala uinai o tau. E a vea matai tai o la tātou whainga malo. Ia a o lo whaanga ma whaamanuianga pea. Ia pea te tala e lea tuala na whaafafonga ma talia se te taloa. Ale si ufonga na taia whautau manu i lau tautua wha. Li lingi whaaua ia lona mana ia e mamao ai pea lau tau sila. Ma whaamausali ina lau tau whaautanga. A wa Samoa ia maona tangata. Ai au alo whātua si ufonga na taia whau. Mōre ngā luenga ua taualunga ina nei e lau tau komiti mamalu. Ia i le pesele nei o le ata whaapitoa i nā tu mo o tau. Ia e toa ne ia i lau tau sela. Ia e te nane foi. Ia o le whaatamasoare inga o le wā e whanua. Mā lo le wholau. Sisila ia le atu o le foi mua. Ma ia Manuia pea o tau whaiwa i le rumana. My bungle girl, you dwell in my heart. The fear he lost, so alofa, ato. May I say, Tafa, no popole, ilo aina, neyo tafe. I say I love you, my tene pamoe, moe olo ufatu, o te fa. Yeah.
te polonga e no fosa e ino sia foi e isi tama ai amu ia lava ule tele o tama e au le leile va ai ngā o mata ai moli mau le tasi e o tangia fo i le tupu I say I love you my tine pamoe Toi se furu marwalu minuto na tāne o le tūlai fitu. Ua maafta mai tangi sua mai. E whawhelo e tuai la ngā whaaloalo. Maro lawal soi fua Manuia tangi whapefo o le paleo. Haftail whatasi mai. Yo le tā ua te excellence singa ma apolima. Te le tā au mawhare nai. Tā ua mai e. Oi foi. Tasi smite e popula. Ia. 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 O nu ua o tari malo tele ia. Nei fo i ainga te tele o le ainga le tai. Fo le manono e te nane fo a polima. Ia mane lantu tā au mawha sani lawana o Manuia o le sami. Mane moana. Ia, salavo ina whapea.
neanga o le tāu walunga ne o whiau ma whaiva o le komiti whafoe o le polokete o le tasina miliona tā la. Ia le whapea maiko ia Pula Smith. E whaai o le se singa. I le tu malo whanea te tolu ma sanga ngalua. On mai ai leo ngā ruenga whitāle te mai tai minsta ia anora samuri o mar komiti whafoe o le miliona tā la. Ia, si tatu talia pea, masano lava ai ese e pena o sanganga o loo, sanganga lua. O loo ia ini alantu ta penanga ili wha moe lea. Ia, e ta ilo ia whaleata. O te langona ala lantu whaipule e le o ia ina ne I nati fo se fa matala ia ta tu talia pe ia po a ta wor manga ona tu tupu le lumana fa solo atu le aso tai au ia wa ona mata tu pe o lai New Zealand ia le fai pule le fa le tolu te le mai loa fianga le fai pule o sanga lua po ia I le malanga le la tu mai nga fa fai o no la tu sa I nga Manuia foi I New Zealand. Ia o le tātou manino pe iai ia I le whaasolonga o ngā ruenga al komiti whaafoi Lenei vai aso ia ma le vai aso o lumanai I oi. Ai ua o tātou tā ua fo ila ia lea se singa lea. I oi o ia tātou te iloa ai. Ele mama fina ngalo o fam talofa mano lava le soifua Manuia ia oisole ia langa o kamanga la laka ia aporima mamanono kama kekelenga apakoa ia ai o tūlanga o le whaafoifoina ia tātou te manino la mai I le mātau I lau sila ma lau tangtanga I atu I le whaafoina e leitu malo ma leitu malo o mana onga e whaingaruenga I nai Lenei sele ni tele I oe wa whaasafua I tangata anu o le whainga maloa Samoa I lona urua I taimi. Talu mai o na saoloto mai pūlenga whakolone na iai malo ia lona malo toto tasi I na ua sisia e le fua o lona saolotonga I le malai te whau I le awhiwi se lau ono se furu ma le lua. Se ia o mai I le whaai unga o le paia inga se fulu ma le ono na se mawai atu nei I oi o le temi mua lea I le atu nuu o Samoa ua toi fo I ai Manuia o tangata o le atu nuu I o lātou au e pei o na sāu noa I ai tai o le tātou whainga malo o lo I ai tupe e whaasafua ni le malo le ni tupe a le malo. O tupe a le atunu. O whea e te tau na ave I ai tupe ia. Io e te tau au na toi fo isi na vaenga. Se vaenga tele o tupe ia. I tangata e ana tupe. E le ngatala o le ulua I taimi I le malo o lo tātou o tunu I Samoa. Ia a o le a tātou te maua tala e tia mai le manatu malangona fia o se usunga fono la maano tātou tunu ue a ngai ni fono tanga te tele a le Lalolagi I fafu. E peia ona o pei o le ae tangi o taringa le si ufofonga longo malu longo le leima le malia o le fionga I le minsta o lo avea nema te fono o le poloketi lea.
I lo lantou malanga mai whonutanga a malo peni polkalame whakamai kai e o le Lalolagi le nae e e le whono le nana maranga mai ai le zau suia i New York Amerika e le ngalo e tau le nātala ngai e sau noa le tamaitai minister ila la porkalame fo ima o le manatua po le Blue TV e ala i le tautaya e asiata po le soa le pule e whatutai e le Fetalaiga e fo ia tapuala o le manatua po e sau noa le tamaitai minister i le tala pipina o tuulanga ia e o tia ngofia whanga e tia le loto e le fia e sea o ana fea lava na iaini manatu o tātou ta ia ua pale mai nei o ana fea sa iaiso lātou whina ngalo o le avi ia si o tātou tama ia tunu e atunu te tele o le Lalolagi ona o le tō whām le utana e i o lātou whinangalo. E whatino ai le Suasua tele i tangata anu. Ona whea. Ona whea sa o lātou i te ai. O le ao mai e vai manatu whatau e mua nisi tangata ata mamai mane mawarurunga atu i tūranga whale awa o ngā nailo lātou. E si itia le vaai mau lalo. Ia atono e inane i le tonu le upu o ulafo. E si itia se atonu o lo o i lalo o le vaavainga o malo tawatia e o le Lalolagi. Ma o lato si itia i lunga e avea ma whata ita inga i nisi malo mau mea ma malo te tele o le Lalolagi. E peila o no tātou maua, i le sau noanga le whionga, i le tamai te mista, le sunga ia muripola ana rosa ale murio. I na ua tō ai tau nuu, a mai le sketo le whono, ia mamanino ai, o le aso lea, o le aso lea, o le aso lea, o le a avea ma aso malo roia i la tau. Si sa vali le taulanga la le leo New York, po e sinata, po ngā fia lava se tō le Manuia fili i la tau, ia masa i uru fale i fale o loa, e tanga i ni o loa whetaui mo o lātou manaonga. Io e pisa whaamasenga le leila lātou porkalameina, o lātou waso e whiangai i mawhanotanga, ia maso malolo e whaisina malolo e sa wari ai. I le la le lei o New York, e pita iane. E le tino le wha moe. Ai sea, ona o le tele o le walauria. Whono atu malei tūlangi, whono ane malei tūlangi, whono atu malei tūlangi, umare le iasonga ku e malolo ai, le se mena maua. Ai sea, o fesili uma. Wo lātou manino le lei, wo lātou moli mawina, e le se me pipelo le melea, o salalauma, ta ape solo ia tala i le Lalolagi. Le mea maka ukia ua whai e ngeia kongu. O le whalute atu e whai ngā malo te tele o le Lalolagi o tupe atia e le mea ma le mea. Ai waku kupe le whai ngā malo sa mua whako aku lai mai le taimi mua ia tangata ia le whai ngā malo. Ono ia nisi sa iai mua. O le lau te lenga o se e mai nei. O le te mi momoa. Le ua o lātou whaatū le matati ai le Lalolagi. E le ina awatu tupe a uto e whaafo i tupe e ana tupe. O le sila mai la le atunu te tele o le Lalolagi. A se le e makau kia le matati a le o whaat. O le mafu angale na o le toi a tofa whaafo se i o teimi e whono ai i nā tau. E le se tala fia le tala i lau whaafonga mai. Ai me sa i la tau o loo whaatua tue pea.
ma fai upu i le whainga malo ua. Ta ia lo tātou tunu ui le ni mai tau. Le ala o tātou mori mawina. Ioe. Ele i whaapea na mautū la lātou fuafuanga o le ua whaatino wa ngā ele miliona mua ua whaasopolia i tū malo e pe una ta oto mai e il whaatūlangana o malo lo tātou, o i tū malo lo tātou tunu. Ia le fo ia o te tutu i lunga. O ia i la tau le nganga nau tai. Ina ia wha malo losi e tā mo e puna wai. Se i ai lava. Pa ua tonu mea ua wha mau ua watu e tangatanga i ma whai tau iei. Ma mea o le a tino i la la tau vai. Ia ui ai la kako kilo aku pi e parlafu e polo ke isi i kumalo. Ai o le tūlanga sili o tātou taliang o fie. Ia. O ia sisi o isili le va ai mare mai moa al komiti. A fai ua wha mariaina la lātou silsila ma le tangtanga. O tātou umalena. O tātou umalena. I pia o ngā wha pakako. Fui se wha makalanga. Ia. Ele tātou te va ai atua. Ia, ile nau ta inga fo i o nei tai fono whaavaya i tu malo. Ia, ile whaafoi ina mali ile angai ai ai fo sina sasi ma sina whaale tonu. Ile angai ile ni tupe laiti. Io a tonu e peye ina nei te iwa ia yasi si whaavare vale e posi le kupe lapo. Ia ona so na whai ei foila. Ia are me sile ana whawhiwhia inai. O lea ua o tātou manat tilo atu ma whaafonga atu. Ua sahau noa whaafitai le whionga le teitei whono. Ia marako miti mamalu. Ia ila ngā pātia o i tū malo te tasi. Whawhilo e atu anora Suasua. Ai me se voi o whaam semi o lo whatasi mai malo lava. E pe foi tama duai na alofi po malo whafte tele lava i le whatasi mai kolita Ioane went malo soifo munia olo pe mai tasi mitolo o sisin lo na retire mai le marine o salo na fale i nei a ua movie Samoa ua maa ngaia si a tātou atunu ua tele wha manuianga ua maua taluna sui le whainga malo o le isi le vaenga le si vaenga le ana o le amatanga o le tausanga nei e eilu tausonga ua toe fo i Samoa masiona ainga ia ono tūlanga ia le ngata fo i lai ia fo i tangata o ainga a ole mata watu ma le whaalongo. Se ua ko kele au kako kangaka ua koe fo i lo kako waku. Ora vaenga pitu sile leo na tāua. Ia e talo sia o yeise manatu ina ne i li lifa ma mano le auto e fo i le au mako kua u whainga kanga koe o e ngangau le vau. Ia e mese o tina ua tau matua ina le soifuanga ua whainga kanga koe puno i lalo e ingi le lau i e mawhenafua i le lalanganga o le la wharinga o le i e ini ia a o le tūlanga sili au na tāua e le ilanga e wha ma iti ale le mea ne o le matua ia mawhai maari e atua i le whanau o le winga o le whaamtalanga o se mea le lei o le uto e tupu i ai o finangalo o tātou tangata. Ina ia toe fo i e whatangata lo tātou nuu. Ai mese lo tātou tunu. Ia. O ala nisi tala tātou te manatua i le whaau le ua tupu nei talu mai le miliona tala. O anisi tala i te taun toe fo i ai manatua. Io va ai ai le nu o le tua ma le whaasolonga o na tala
I le whenga inga tuai. E eile e zesenga. E eile e zesenga. Ona o taimina. Ia ile nu filfilia o le tua. E whaalunga kāloa ia. Whaao so mai e rea kua pāperongia. Ia po whea lava. E mai e sasala wari ia mwhakawhea. Mone muriana toi fo. Ia alu o whaanonga kāmare usi skai rea kua. Ia whapenga o ngawhai. Ia o tātou o sā iringa manuia. E leo ni tangata whatawhea. E leo ni tangata te taa whai mai ia. Ia ko inga whakea fo ila. Ioi. Ia ai o le siavaenga o le story lea, o le tala lea. Tātou te manatua ia Israel o na mua. Lea la o toi fo ila au mātutua o tātou o tunu. Ele o tangata o mawhai o lo ia le loto lea ma le manatu lea. Ai au ngā fo le mua i whanua o le au mātutua. Ia e tā ina tua ila ngona o le whanau ma tupulanga fau o le tunu. A kurore kirkirok. Sorry. E siri mamau aku lea. Paycheck every month e le kai whikau konga i mafua o le lau ilele. Ioi. Lafu aku le kili kongo le pā tilapia. E sau e makoi whaamuri inga. E lengi Afiafi Afiafi e maua mai pā tilapia. Ngā o lau ia. Ia. O tūlanga na. O le lumana ia ia. E lea ia ua e le tua mō tātou tangata. Ua mawhita mailita mata ia Loretta Roberts tūri tufunga from Las Vegas tā lofa lama. Manuia Ashol tā lofa ma lola losai fo Manuia. Whaaftai le whaafeilo i mai. O loo whaamanatu mai e tasi, o a tātou tupe, e toi titi lava triple i Samoa. Ioe, mo i lelei. A retire la tātou. Ai, maanga ia Samoa e ngofo. Ia, ioe. Sao lelei au. Pe on whaamanatu mai e le whai paanga o le tātou. Mawhtanga Julian A Lo Vui, tāna whalapa. Maro se Manuia from Papa Toi o Kilani. Tau pāre mia, tā lofa wape fo i sefo a hao. Ia, e whawhenloa i atu ia Khalid Kareta whawangali. Ma futa mai me le pone. Ia, e whape fo i le fionga ia li o ainga apera amo leo whare tangwai. Lua uso la ua foi le nu ua kali le kupe a Uncle Sam o mea Amerika. Ma nei a tele. E whai lawai le lope a whane le tausanga po le tau la lata atu le whai ungo le tausanga. Ia o tātou whaalongo atu i ni tala mai Samoa. Ia ua a mataona to tele le whai numero o e utoi li liu. Ia e toi a tia e pāo le ai. Ia. Ma lofa aftai ali o ainga. Whawhelo ia toi le nganga whaaloalo i lufa tasi mai. Ma lofa aftai. Whape fwoi on whata lofa ia lio siosi. Whawhelo ia tu fwoi i le mawhata mai o Fuatino Crowdy. Mawhata mai Panmua o Kilani. Whaaftai le whatasi mai. O leo mata watu ua a tata mai le pōng sa mo le pō riuri i lau whanua o Lenei ai o Long Beach LA California i saute nei i na ua 2 minute te ai nei le tula e fitu ia ai whawhelo i loa i le whatasi mai o le sunga ia fua lau Filippo tā vita tauti St. George i uta tāna whanlava e wape fwoi le tupu o solo mona tūtau o le ua whatasi mai o loo whaapea mai sunga ia Solomona tu lou se ngangana ai o se manatu vai mai ua mafua na tupu nei mau whaafita auri so datu o tunu o nai mai fua mai le au mamalu o le malo tulou mai le amatanga lua o le seo whai unga whaamasino
E le ai se malu seanga tui la epa pe ana sao whai unga a le ao ma whamasino. Manu wa penei u te tusa o mai tu malo i le whaasoaina o le miliona. Toe so solo le leifo fuanga a le tātou malo Manuia Porkalame. Malo le whaasoa, malo le finangalo whaali, whaaftai Solomona, Makelita Levi, talo falama, whape fo i lio si osi, sunga ia, isa ako la whaile, ia ua whailo i mai. Talo vātu se foina maule tala ua sola si koe ingo akangoa, kalo whai, ka ingo. Ia, ina ne i o tātou vave a Jake. Ia, ai, se i tautoi titi lai titi ane lava tātou tapisa, ia se i longa o na wha mau nia le lei. Ia, na mautala fo ia i se taime o le nei aso, ina ua sau fo i runga o le itu lau tala le o le Facebook. Ia ai o loo tali lai titi pea. Ia ai ina nei vave so tātou manatu. Ia se i o tātou ono sai nei titi. Ia ona wha mau ni mai. Ai whaftai tele ai sa ako. E whapewo na whatalofa mwhawhelo ia oka la lango. Malo, whaftai tele lawa. Masterton, New Zealand. Te ale lua. Ia. I leo auli. Leo te ale fitu ia i mātou. E whatalofa fo ia i saia leala. Ati tā leni whapewho i. Nese o le tunu e le mwhai o na mau atu i le ai i lungo o le Facebook live ale nei au unanga e whawhilo i atu e le nganga whaaloalo. Ia. Tātu le pese lea. Ia. Ona whaua wepe lea o le tātu whilo inga. Samoa lo ua tunu upele ele ngalo taimi whaingata tu mau pelo ngangana fausia pelo va amalosi mana tua bea so anamua mana tua bea so anamua alo I tangata matutua alo I tangata matutua vai hoile atua awa lava e te fo I tua talo vai Samoa tupulanga fo I mai Fe
of my warrior people. This is the story of all Polynesia. Yes. Where the warriors ruled and reigned, born as warriors and died as kings. Samoa. I want to thank you for for a certain destiny, 'cause you fought and died for me, showed the world to live in peace. My Samoa, Tene Samoa, Oto Tamatoa. Mole tu pea ua lau fi ta fonga a o le mai moanga fo e tu sai o le whaua wina o le tautua si fonga le tae fo mo no tātua tunu. Ia, a o le ua o atu tātua taimi ua te ale fitu I minutes fulu mo le tasi. E whawhelo e atu le whatis mai o tina whata he leta. Ia, mafuta mai I Sydney, New South Wales, whapea fo I le masani ai Sophie Andrew dala whalava. Ma lo whaftai, whafte tele lava I le whelo I mai, ia ma lo tau teimi mafuta I le au nanga si whonga le tae whau le nei aso. Lua se fulumare lua, a perila lua fe lua se fulumare wha. A o tatu iai pea I whetuwha inga o langona whangai e tia. Ai le whenga iai o le komiti mamalu, komiti whafoi. Whianga le tomai tai minista, malana komiti, a le poloketi o le tasi le miliona tā la. Toi foi tangata nu o le atu nu o le malo Samoa. Iona I tu malo e 5 se fulu ma le tasi. Ai pei wo na o toa mai ai fo I nani vaenga o le whaatinoina o tū maanga no tātua tunu. E abema tūlanga fo I matuai se mai vainga o le tātua porkalame o le sa A Le Fai'oa. O le mea moni lava. E le itali mai a Samoa I lau fesili ua atu fia o na o ngangana I lunga o le tātou porkalame whananga no ne o sa A Le Fai'oa. O le fesili whapea,
whaamole mole. A whai ua iai se anga nuu ua suia. E tau mamao I mātou I Amerika ni. Ai si a maila sina ta iala fo ile fa pe mai ia o kounga I Amerika o kakoanga ngu le ua suia. Wa o kako le koe a ngai mea na sawai a na mua mo le whantau tonga mai o tau finga. O le whantino ino tū maanga mamalu o le tātou tunu. O le way swinga I ngi yaso. O na ua tilo atu ia le whainga malo ia e mese fo ipo le pule mamalu ali ma whai pule le o le tūre tā waina I swinga ia ua iai. Io e. Ia ona mātou muri tai ai fo ilea. Awa o le Manuia. E le ai o le tinoa ma le ano moni o vaenga e te taua na muri tai ai. O mea e to tonga e I lau whanua o lo tātua tunu. Eoi, ni swinga o tū maanga lo tātua tunu. O alaba, vaenga e ono suia. Ia ona iai lea o le tālo sanga vai le nā le. Siu whonga le tāia whaumana na porkalame o le sa Afi A Le Fai'oa. Whamone mole se I tāla I mai ia swinga. Ai ona o se ainga ua turi mata ia pea e ua whai pea ma ua fōringa mai ua lau e au lava ina launga tasia umai ia afio anga manu o lo tātou turu e le ngata o se sifo. A o se sai foi. E wha le tupu I nei ai mātou au wā a wha tino le tūlanga lea. O peo le tūlanga o lo tau wha ātātātu. O le whaatatianga tonu o le whala o lo iei ava. O se usu ali tai au ia po se inu foi. Leanga o le tūlanga sāba aia I ona pō o whaatino le tautua ma ngā ruru e ia a toso le whala ava. E whaau le leia ngā I lele. I le lau te lenga pi whaalava le lei luma o le tangata o le a fola ava. A o nei aso, e pe wa sui le tosonga e tau le lea po, o ai lama e watulo le tau le lea o lo whengai ma le whatinonga o le tūlea. Ia o ngā whaau lo le umi. O le isi pito le whala ava ngā I tua I le talatua, ai o le isi piko ava. Ona taatia ia le iluma ina di tangata o la whalawhalawa. O le whaina mātau wina nei, I le whatinonga o nisi o whaarolonga whapena ai tu mālo na ta milo ia I le tātou komiti whawai. Ioi. Mai o le A Le Fai'oa, ma muta le tau talatala I pea o le nei au na vai. Male au nanga si fongo le tai fo. O le ale mutai I ona o pese tu pea. Ina se ia wha mariina. A mai se avea I so foinga e lea I le koe wha ngāre mea ngā ua. O le old school style ngā. O le ua suisia mako mea ngi. Ia. Whawhiloa I mwhatala whātu ia ma ave le iato. Tā lofa, ma lola wale soifua Manuia ma ave. Whawhtai le whatasi mai e wape whai le tumaitai a rua tapu Bradford. Ma futa mai Las Vegas, tā lofa lava. Au mua kiwa, ma lo. Whape whai on whawhiloa I atu ia a whawhile mu Samuelu. Tā lofa while mu. Ma futa mai Palmerston North Aotearoa, New Zealand. E wape whaon whawhelo e te uso. Ia, vai ane lava le sua wha amitua nai. Tā lofa lava. Mālo soi fua Manuia. Whawhtai nai maulunga. Le aoina o le masina. Le soi fua lau le lei. Ia te o uso. Alofa te le atu. Ioi.
Whatoa mapua lo tu fesili pea. Po ui se swinga o langa nura. Pea wha pea longo mai. Ia. Ele e o ia taita. O nā o se au na lea ngā mare vai. O se unga pepe. Ai ona o le anganga fia malama. Fia iloa. Se swinga. Leanga e pele, leanga nuu. O te usisita i pea whapea o se swinga wala mutasia umaiei leanga nuu. Ma mai la ni mafuanga. Walai o na manatu e sui. Ai ali ai. O te anau pea. Ma o whaleo pea. Lo whanonoa. O no swinga ia. Ia mai e au wha ona wha mana mamai pe i se me wale anga ai mea na tapena e o tātou tua ana mua. Awa o le mea lava no tā wa o inai. O ulu awa e toi wha au le malanga. Po le nuu e. Toi wha au le nuu e. Nā li tai au. E loa ai se wha alo. Ia e pe o lau mātau watu. Wa ulu o le awa. I vai o lau kama whorfola awa le whakai. Pe o la lau wala wha alo anga i oi. I le whakai a le makai le la whorfola awa. Ngau menu salu po salu. Tala whalama. Malol soi fo Manuia. Ia. O le isi la vaenga na o mātau ina i le. O le aso fina ngalo ma i le tūlanga o le no foi o le li tai au. Ma le whatino ina o le maniti o te mali i te tono se mauta po se lawa. Tatu toi tepa i tua i le fisir whainga tui manua ma papa. E ui ai na tele tali tonunga whapea si o kalanga o kala whawhangongo. Ai leanga o lo iai foi pine wha mau o le natala. Awa e pe e vai lua ina tali tonunga. E whapea ina ua whatino le le fifi o tui manua i le alo pawa le tamititina. Feta mo ia sori le alofia o fisanga ia li i le lava. Ia na apatu leo tui manua. Ua poi lua le tomititi. Ia. Ona whano noai leo papa. Ua muti vale leo le tui manua ina utilitilo atu. Ele ai ua whale tonu lango no papa. Ona ole mea utupu ilo natali. Ina ua to sale li ona ua soli le tomititi le lofi. Ia ona toi te talo lo leo le tui manua. I ona atua. Ma saa le awa i lungo o le tino o le tamititi na poilua. Ona toi soso ai leo le tino. Ma toi ola mai le tamititi. E pe o le afuanga le na o le saa o le awa ma le upu a mata le awa lea i le atua. Ia. O le awa tātou maua tala i wha mauninga o research na anga i manua ma tūlanga o. A pia o lo iei talitonunga i whapea o ni tala whaangongo. Ia, o le ata oto ai langona o tangata o le atunu. Ai, o lo iei ai, o lo mausari lo latu talitonuina o talai o le mamau. Le anga ang i kala whaangongo, ai lunga e ho o mai le umi o le wha mamaluina, ma le wha manatuina o mena tutupu ina i aso. O lea la matawina i a whai o le awa e mamalu e sao na so ona soli. Ia
ele ai ele fa pena le fa tinongo te tala foi ma le fa ai te ma le ava e te tawai ai lo tantunga ele o se tu mamalu ma se tu fa alo alo na fa tino ele au po e ata le malanga ele alo fa se tala le anga e mamai la mo le tava e ona fulu pe upo le tunu te manu manu i le anga nu o sa tia e tuia ioi o le aia tula i le lumanai a fai o tūlanga ia o a matai o na ta lepe tū ma malu maanga i le whatinongo tū maanga ia e le o la tātou toi wa aia fo i la nisi mea e soli le i natia ta mali i mani sau wha inga ma malua li i ma ta mali i ta pa au ma a inga e misi fo i o a li i ma fai pude i a la tō potputonga a ta pati ele ava o le feilo inga o le a sili la o na mātanga maonga nisi tūlanga tātou te vai o soli le mana tua foi e tasia le tangata e whaatūtū i ai le upu lea. O lea le upu. A o ai vo le tangata e la fua le upu lea. O le upu e lafo i le tufa ava. O lea le upu. Tū la i se soli le alofi a tamali. Tū la i se soli. Pe soli la pea. Ua mangaru leanga e to. Tasi lama le tangata. E aunga tonu i ai le wha moe moe lea. E na te soli soli ina. Le maoto te pa au ma ainga. E te nane foi. O le mamalu o le sauwha inga. E whatino ai le tū lea. E oe. Ai le o le moe moe ato si tau tū e mori mori a ipo tamali e te nane foi o le asuino ava a whare upolu. Ai moi ange ai mara cameraman la ko i e whaalakalaka aku i lau nguku o reka ngakalala a ingulanga ava. E le ai e ta ua la e ta tupurkalame. Ua e le mawhauwhau. A whapi i ai masisi upu. Ai longa na au ina o e sau matai. Aua le avea le tūlanga le whape ina ia manino le po e ina wata. Ma mea e tele mi ngau ai. I le whatino ina o le atu. Ma le mea sina ta ua le atunu. Ai ai. E le mangai e se makamaka. Ka ilo ai sisi. Ai a te aua ia. E le matango fie. E na watu lea. Wa whaala velave a ilumo. A mese ilumo le tala na tapito e le tu malo e se ei mai whaururunga o le komiti. Whionga le tamai tai whaatonu. Ia te nane fo le sunga le toi ina whaatonu. Minista o le kapeneta o lo i te tonu o le komiti. Ia kukura lai mai, ko ia la kuku mai o kamela. Ai koe kukua koe mala ori ia ma o la pākua ma ngo o kekele. E le matango fie. Te wha malu rua tua ia o rua ia na whai o le whai valea. E le anga pe a seti mamao mai. O ka mela fo i ona poni. Wa ia mena na le omi a wha laka mai le ia pe fesu ia i len so lau ka mela. I le mamao male la tanata. Ia. A fai fo i ele i manino le ia i le silafia. Ia o le vanda tau na fainia o onga. Ina ia manino le leile. Ia po le me foi a o la awa silafia. A le tūlanga fo i lea ina man. E le wha manatu atu so ta uatu a ta uso atu. Tama mo oe ina ia awani te tupu.
Le anga o le mea tonu ale na ua lua soli le lofi o te mali me whanupolu. O sopo I tū lau duanga. Ai, o le tūlanga na mafua o na manino tilo ma ne wa ma ai atu I tū. Na ila le si po e ata le sa po e mamau. Na manino le ia le po e mamau atu. Ioi. Mauai la ma o lua ia whika mo ia I solo I kokongo. Ma soli le lofi e tamari e le whatangai na o lua. O le mafu anga voile na e a lai ona tapui le apa. Ia, o le talo sanga lava I le anganga wha alo. E mise pe ato e fau. Ia, se isi ta amilu sanga ala komiti mamalu. Ia, e lafa wha au whala tu lava ia te utau. Fionga e minsta o loo. Le mau lulunga tele lo tō sila fie tū maanga ia le atunu. Ma le whatinoina o lana anga nu e mamalu ai. Ia ai a whai sao fia ma a mana ia Setu walalo atu. Ia se I musu ane na ia fo. Utele I lopo o sua whamatai. Ia ai ale ai fo. Ia ina nei fo I taulelea. E le ia se a whai no I nisi taimi. Ai mese lava I fafo. A o te tonu lava I o whale. Pe wha tino le ina te tamali I male usu wha alo. Pele ai. Ua ngata o lai whai upu. Ai aua le so wha le sa wha inga ma le lofi. Fo ile nau ina ia lelei. Ia vaenga. Ia ai avea ma mea e manunu ai. Le mamalu o le whatino ina o tū maanga alo tātou tunu. E whapea mai pula smita, o le mai teimi le nei wa Yesu inga, o na ua malo se tele whainga ti finga fau I nei yaso. Po o le a lava le manatu o le tangata o le awha ali I anki finga. I lo ualangona. O le matawha I oi lea le pule mamalu ali imwhai pule. E wha tonu le au whai ki finga la ia. Wai se ko wo o ko au manga I koe lo ko whalinga whai I leo au ko ki finga. Ai a ho o mai lo I na mahonta o lo o. Le poi ai a opuma. Ma le wha le ngā fulu le to wha mare uta. Pa I o le fio anga e tena ne fo ni tari ngā malo. I le o se me wha are inki kifi wha vare a se kaisi. A se isi. Nick Paula ta lofa a le ai sanganu o le ai foi se la unga ia e moni le lei whaaftai niki tu sai o Suasani ia ma alo si fuiva ma alo so I fua whaaftai whaatasi mai whaamari atu ona o I lātou lea e fia e tau whetuli e soli le sa whainga o whai. Ona o lo whaonga e isi vaenga la ia mana tua le lei. Pea ona o whaamtala ina le tala na mafua ai ona sa le awa. Ma fōa I le awanga I le atua. Ma mafua ai ona tapui le awa. Leanga e mamaru le tū ma leanga. A pe aku ngā ka se I pue muli. A leanga a manatu ma mawharo le kāmela ma longa disposinga. Ona le mamaru lo ne o le tū ma leanga le atunu. A pia na tātou sa mo le ngongo fuaka ko ma koi ka suia ka ko ngango. Nā muleanga ia ngā na ta pena e tua. Ono mela ia. Ai pia ana whai atu. Ia, e ma whai ana whikoko ngā I e na kerma man la ko ia po whoever is a photographer e ma whai ana whikoko ngā inga lens o langa e le tutu mai, tutu atu, tutu urunga, ko kuira lo, sori e vai. Nā lama ne,
Aua la ma. Ngi whaadia se kūle ma whau kongu. O whea ngai le pa ia o le atunu umala nā lofi sā. O le mafu anga whana o le ingone o mare upulina. O lofi sā. E sā ne lofi soli. Ngā o le kou kū lapa. Wha malu lua tu wai pa ia o le komiti ma malu. Na o whiangan te whona e mis wai na whiangan minister. Pe A Fai'oa. A watu fo se langona vai o no o le pele I loto o le anganu. Ia na vai o whatino e nisi fo I taimi o le ase singa. Ai ona o le mamae ma pele o le ta anganu. Whangongoa pe anga whapea ngi suinga a makaku I ngei po New Zealand po. Ai o le sauna o le to tongo mai ai tono lau whanua o le tātou tunu suinga I on whanono tele I alea. A le tua lalo atu nā le au unanga le siwhanga le tai o whau e ala I lana porkalai me whaadanga nu o le sa A Le Fai'oa. Ina na I o tāanga sala pe a le whaaleo mea I o musu ina ita le anganga o le atua. E matu ai se Suasua ma mau a le ni au nanga. I tafa o tō whionga. Si tautuane. Tautuana le tātua nganu. E le whatonuina lau tō whā. Ia, a o le tau mamaluina pia o lau tō Fetalaiga inga ma le Afiafi le. Ia, ai iaini lape mani tūlanga whapea. Ia, ona whanonoa I le o le mawhau. Whawela I whatalo whātu whatenga ia tupai. Tu si upu o lo mawhata mai. E le whaamaliina lau whisili le telo whinangara whaalia. O lo manatu. E se langa ngai whanua, e se langa nu. Tele tū manga Samoa o lo whiwhina wa iai. Tūla toa ma to uli o le atunu. E se uma whinangara mta tununga. O a whio anga mala la whanga. I le momoringo ama o se alitai au. E le leile au manongi. Ai whanonoa pe a whina wai. E sa ili le sa au man se. Manuia le porkalai me malo. Fetalaiga tupa. Ioi. O suinga ia e mafua ai ona si se manatu o la wonanga si fonga le tai o fōua. Ioi. E fōua ni suinga. Mai e mafua foi ona nau se manatu e whaaleo. Leanga sa ola tautua I lo tātua tunu. E ala I sio nuu sio ainga. A mea fo ia leanga o mea aia no lo te mai aonga I leanga nuu. Sa lailo aina I whai aonga o leanga nuu I laso. Aina ua mātutua ma whai leo si ainga ma ngā lulu e pea I ainga I nāso ma whai ngā luenga ma ati ai. Ia sa whai ale tautua, sa numia whai tono whatau le anu. Ia maleisi la vaenga. O le tele o teimi o mawai na o whaalau I loa. Le tūlisi tono le tātua tonu, o na o whaaleanga ina, fua o whaele leanga I a wha te tele, I le whaai unga o le malu se fulu. A whewhi se lau wala se fulu, ma le amatanga o le a whewhi se lau iwa se fulu. Sa tele aina matu ta amilo I nuu mara le whangai tua e tau whaalau I loa, le whaatawa ina o turisi. A lua e la ia, ni usu mamalu a whio anga na matu anga ie. Matau ina leo tūlanga ia. Iyo e. A se me te iei lewa ai na o tiltilo mau atu na ua o mai no whailini atu no. Leo suinga ia. Whamalulu atu whai tupai o tele whausia lo whinangalo. Leanga o le te tāu e whape ese anga I whanua ese anga nuu. Leanga o mea na sa wai leanga nuu I teimi o mamai. E ia vaenga e moni ai lo whinangalo. Ile ese la o anga a nuu I o lantou lava whanua. Ia manisi fo I o nuu I lantou fo I tūmanga e. Ai pia o mea ia.
ai whaftai mo le whenangalo whaalia. Ia, ai masalo fo e te langolangoina le, ia e pea o tatonunga ne i mea nā o oina, e le ngata o potua onga e na uanu mia le whatau le lea, ma ngā lurue ngā luenga e tausinga o ainga. Ia o mea fo ia sa whatino. O le winga o le u o le o ulo o ava ngai. Tu sa pe a mai o, ai atau nu mai lo i. Ia ona tā ua lo le o ava a i le malanga. E koe wha ula i o. Leanga na toso mai whala ava o mai inge i ulo ava. Ia. E pe o le nā. Ai pe ona whai atu. Ia a whai a ua yengi suinga. Ia. E le ia wha amana mara mai. Pe o le ase mea o mafue o na le mea na tapena e tua a umawai na amataina ia tu mamalu o le anganu. Le ase mea o wha le tonu le lantu tapenanga. Ia le afo i se tā ua o le suinga i nei aso. Ia o na wha aloalo fo i le ia i matalia ngofie. Ia a wha pēla e mātau mai fo i na mea na. I le i wale waana tātou mana malama i mena i le se senga wa ngai whanua ma nganu. Ai se momoli mai la na mako le mana mana mama aku. Pola se mafu anga wala yo na manatu e sui. Ai whaftai a tupai molo whina ngalo whalia. Whawhei loa im whatalo whatu a Carolina Jong, Nick Paula, o le kele o kusi i kalakuu ma kalaanga o Samoa i aso umawai ngā o study ai. E leo koe maua i le library, e le maua foi i le kukul. Ia. O fui tātou te tali tonu tele i le kukul, Nick. Le angai, o isi foi tusinga e aso nei. O tusinga tangata foi ma eu foi ane mae. Mane tā ua i manatu o talavau o le atunu o e fia fai fo se la tu sa e fa mau mea ia. Ai i lou manatu e ala tu ai se fautuanga. Pea fai o fa fonga mai la tau ia. E le ngata o le fai tau i tusi. Ai mana ia le fesili tonu. Ia fai se fa tata inga avai o se tala e tupu mai i se nofoanga se ala fanga o savai. E le ia le sa ili tonu a ila fio anga le na tupu ai le tala. Ai pe o le mauna na umatutua. Ma ai tonu ai mena tupunga ai tala. Le anga o loo ali mai ai le moni e ala i langi soifua po pine whai mau. Ia, ai le anga lo tātou whai tau i tala papalangi o lo whai no tātou tom whai ne wha Samoa. Ia, po nisi fo suinga fau ua iai. Ia, ai tate whewhi ai mei o suinga. Le anga iai le isi upo le atunu. E le ai se poto. E le ai se vambe. Na te toe suia upu to'ua le atunu. Upu Samoa. Upu ngā whawhaku e koi na whawhau ma whatu e toi ina na whaua le tātou ngangana. Taunu watu misionale whapale ni lole a e i whaile alfabeta. Mawani. Ia malalantu totonunga na mafuai ona tusi mafata ta ile tusi ngo upu Samoa ile ti male nu. Manko foia mate tusi ma muli na tolun toi fa o popo le tatu alfabeta. Le na yele ka. Ya o su engama iloilonga iai ia o totonunga na misionale. Samoa ia sa tau te talama la lantonga ngana o le tima le nu. A te tō manatu i o tātou tua au mawai. Ai nisi o lo soifua pe nei teimino o lātou maua mai o lātou great grandparents. Ka manga sa kaukale le tima le nu. O se o tātou motu fo i manua. O le tō tele au tangata o lo i manua. O le tima le nu. Ia. Pine wha mauna. E moni wha mau ni aile maua missionary. O Samoa ia. Sa o lātou tau tala. O le lātou na ngana o le tima le nu. Ioi.
Ia e no wha popo ia le ka. Ia kongo ona o le ka ia mo renga ngana tala noa. Ioi. Ia ua ia ke o le wha papauta. Ia e le iwa ule a iatu. Pe o swinga na. Tatu tala noa i swinga. Olo o toi wha pia mai a ni o tusi nei a le library na o whaitau ai ma o amatu ai le Facebook le tala i le ngafa o tangaloa ala ma fausia ina o le waa o tangaloa langi o tala tuu wha Samoa ia malo wha aftainik pe a whai olo sa iei fo iso langona e te fie wha alu te leina ia tala foina e maua i tusi tono wha tusi ioi ia malo fam ioi te mana tua le lei o oi le isi whai tau tusi pa ia ngā le uua whai tau tusi i kua whawa ai malo Nelson Tamapua su e mai le sao whai ngā apai ma le whale au manga ia whaafitai ia malo whaafitai o nai vahenga na e pei ua o manatu e tau whaapipi i mai sina lanu whaaleanga nuu i le tātou porkalame o le so. Ona o le mata matatu i le whatinonga fo o le tautua a ia fo i uso po ia fo i tamali i le taimi o le whatinonga o le asi singa ma malu o le komiti whafoe o le proketi. Ia ai o se tua lalo le nane au o nanga an si ufonga le tai fau. Au fo i le nau i ni pine wha mau e tui i le koti po records ina ia mautu le lei ia mea sa tutupu i lea i tu malo ma le i tu malo na au i ai nea se singar komiti mamalu. Ma vaenga au fo i le avele nau i tūlanga ia. Ma vaenga o le a tu mau lalo ina ai le paia ma le mamalu o le whaatino ina o le tu mau o lunga o le tāanga nu. Olo o fisosan mai ali ainga o le mea tāua o lou malama i tala tuu o lou nuu ma le whaalupenga tele tusi whaalupenga ua sui e le whale ula tā oti le whale ula malato suinga ua whaao popo mea le sao ioi tā ua fo i le vaenga ua langa ia mai e le fionga ia li o ainga ai pe o le tau mātau atu e le o fio anga uma fo i rio ainga ma pa i o lau whaafonga. E ia fio anga e pe o la tau ma fuai le manatu e sui. E tau atangia mai ai la ni mea whao popo. Ai meise lama i le vano no fuai o te pa au ma ainga i le fio anga. Ia e pei ua manatu ane ai le isi tamali. O te tau ana whaapopo ia i mamea ia ina ia tau mamaluina atu ia lona tūla i mai nai lo resi tamali o le fioanga. Ia o na usui lo le nā tamali ia le nofo a whare upolu. Ia ma vea mamea o le atele ale langolango. O na whaapopo lo le o ni mea whale tonu ma tau se ina i swing fo i ni aso. Ioi. Ia ole mea monia. Ia, e pe ia o na iesi taufi. Te lei loa po le ale whale tono menda.
na tapena mai nei tua a ia so mamai. E iai le suinga tele a o lo iai le wha maungo wha laninga ma wha rupenga o le atunu. Tusi wha rupenga tuai o se a maua. E a mata le wha mauti ti e ino wha rupenga o se a fioanga. I le nofo, i le saufa inga atu la whale. Le nāla i ele tantonunga o le tulauna lava ia. O lo a matai ia le wha solonga maingo pa ia o le a fioanga ma le a fioanga ia lantou wha rupenga. O le tulauna lava ia e whaasino i le tupau whalupolu. Tula toa o le fioanga. Ia na whaasolo ane lone i lalo. Ia whatoa maua ia le wha mautiti ino te pau maainga, te mali. Ai pe ina ua saulava ia le whaasolonga mai ngā aso maua tilo atu fo i lātou ai mese lama i e kānesia. Sao lātou ngadwe ina le mea. Tilo ane. O le ale le tāua e awea i le whaaloalo mo le whaamua i te pau maainga, te mani o le fionga. A le piko i lalo. E pe ua wa ai fo i le anga i le tau mawarunga ina. O se mea ua le tonu. O le awele le whaaloalo e te tau na tu mawarunga ina i ai le whaaloalo. A le whaamuri muri. E pe o tūlanga na, ua wa ai iai, suinga na iai. O le pito i luma, ma le pito i tua. O le pito i lunga, ma le pito i lalo. O vaenga o lo li lifa iai le whaamuanga o le whaaloalo. Ia. E whaaloalo uma, ai pe o le tūlanga ale na e, o lo le lifa iai le vaai ma le whaataua pea. Nā lai o na whaisuinga. E te tauao na mua le whaaloalo i te mali i ma ainga. Ioi. Ia le nāla. O le o to iai la le tulauna. E pe o na iai le upu o tu se whaarupenga tuai. A ua amata mai loa la, ua sau loa la i suinga ia. E mo ia ua le ma ua au tau sangata. Ia e tatu ta ua pe o suinga fau. O suinga la na e le eise wha le tonu i lo manatu. Suinga tāua na, ona oni manatu, manatu tāua. O mai fuai ona manatu ia, e ka le sia fo ia i la tau ma, tūla toa fo i o na e ka le sia sa ngā ruru e whatasi ma le au whenga runga ne tua. Ina ia, whaini suinga whapea. E le a whaina na i langona o le tātou porkalami a suinga. Nā la ua sa waitu si wharupenga e pe o na iai. Ia, a fio mai, susu mai, pe a whai o ni, whapea o ni tamali, ia, e whaalangi o a fionga. Ia, o na amatai nai lea o whaalangina, fo im wharupenga o nu. Le fio lau fionga, paimana a fio mai, pa i o le ainga maurunga o le atunu. Ia se i taula ma, ia i whane o poru tāua ne. Ai le se sanga i tāua uma. I oi. Ia, o le nā, o le ua tilo atu le tātou porkalami toi te tāle walu. Ia o le ua lua i tūla minu te fitu tātou taimi ua atoa i nei taimi tātou porkalami taluna. Ia e storia la ngoo. Ia whaftai storia. Ioi. O kere me anga i ere mai whawhau i ngā whela ua i rore o ingoa. E whaftai tele lava storia e tu sai o le whaamanatu mai. Sose o sooso. Ia e whawheiloa i whatalo whatu. Ia e whapefo ina whawheiloa e tu storia la ngoo i le whatasi mai malana whsoso ni mai malo. Nge la brath. Whaarupenga, sao le li lama, losa,
O lea ua iei a o ngā USA, o lo o ele ngana Samoa. Ia. Manuia. Tasi Smith, ia o lo fisili atu losa ifia. Lua te lea kilifi. Mahalo so i fua Manuia brother. Whaftai o nai Manuia. Ma le whenangalo e sao lele lama lau Fetalaiga so fuina. Matango fil por klami. Lenei aso o lo fatu. Ia. Whaftai tele au so. Ia ele manatu a tono a whapena fo i se fola awa le tonu a le kongu i ngā ia e whaau ia ke ia maranga whakai maranga e pungi e ilanga sa e pū ia ulu awa. Ia musu e whaasao le kūranga o kako whalawa a wale whaasia. Wale mea moni nai lau whaau i ngā. E piwa a waku le whalaawa vore le kau pungi e ia i ngange ke ua joy le au mai moa. Pesa e puangi i le ana whanetonu le. I le se whaalo i le se luma alwa si i pungi sa e pu voi i le kūmareanga ar kako a kungori. Whai whaasao tātou tūma tātou anganu. E le ai tate le whaatonu loutou pa ia ma loutou mamalu. E nana tutu atu whapena o se lafo atu i outou tafa. Ia, i nana i le aise leo e pisa i tūranga ia. Ia ona sa o loto ia leo le au whaisuinga fau i ne ia so manatu. Ia o ngā karikongo ia leo resi a ase o le sa o la lea. Ai vifo on ma kwa ki leo le pi onga o lo iai. 5 minute ona tāne o le valu. Ia, le tato pese le molo tu whawhome. Te pai tua ia Samoa na mua sa tanga whaina tinga le whaina tā ai ua taunu le tala Lenei ma ua ta ina ai Samoa na manai o na tangata Pele oe ilo no toe o lopa apae e tantino mai e ota itai e sababali ai o launga nuku ia mana tua Oa ina mai le atua O le ava ma le whaalo alo ia le aundoa I ese fo i ana mona Ta te whaalo i ai O Samoana ta te mita ai Pele oe ilo toe o lopa apae na tautina mai e o tai e sababali ai e loto pa amangalo e no faalo ato e le ai longa tangata e iloa ilana ngata
le fa'aloa lo ia le aunoa I ese fo'i ia na mona Ta te pa'ano iai O Samoa na ta te mita ai Samoa lo watulu E pele oe I lo toe O lo whaapae Na tautino mai E o tai E sababani ai Samoa lo watulu E pele oe I lo toe O lo whaapae Na tautino mai E o tai I sababani ai Samoa lo watulu E pele oe I lo toe O lo whaapae Na tautino mai Tā tonu lei tūlai wanu. E oi. Le le taimi I LA, California, I Sautene. Mana tō wa lalanta fo I le tau whaai ui ingoa o tiute ma whaiwa I nisi atunu. Ia I tenane fo o tātou atunu I Samoa. I le ese esenga o tātou. I le whitawina o tātou taimi maso. Ai o lo iai pea ia tau manga o whawhiwhianga o le whamana tuina o le fua Amerika Samoa tuila Manua tai aola nea o toi whaamautu mai o le taunu uai le whaanga tai whainga mea le tai e tawarunga ina ai fo'i porkalame fo'i o le whaamatuina o le fua Amerika Samoa I le ni tausanga e pei o na postpone mai ai last week toi tolo mai ai ina ua wha le tonu le tau mana tua fo'i no tau talangia le tātou porkalame umamai le tūlanga nea ona o le temi tonu ale nei e whamanatuina ai le fua Amerika Samoa. I o temi whainga tā o le tau. I mese ai le tala whātai o ina siu manga o atumotu o le Pasifika. E tela ina le sao ai ni tū unga. I e leo tausanga umafo. Ai a taimi e tutupu ai whita ia. E alai le lolo wao le tau. Ngā luenga mamana lo tātua tua. E alai ti munga, matangi, ia ma si ai pe au o ngā te whale. Ai, e ui alai na mantawina, ia ma maua foitala, e eisi tau le lea, ia si tau le e whapeana nau sa fili ngā fo I ta penanga le au waa o le au le ta ua le au waa sa fua e alo ai e whapea mai la le mau le e peia o Setu unga mua le fautasi ua ulia e le malosi ma le matua o si tau le lea na nau ia e fia o I le tūlanga lea. Ia e le ngata lea. O le whaalinga pea o lona soifua ma lona loto fia tautua I le maa siona motu, siona fioanga.
Ia peta ia ne ina ua tolo la ona ua whaale tonu le tau. E whapea o se whaanoanoanga sili lea i le loto sineitalu tau le lea, sineitala vau. Ona o le whaalabe. O lea ua pea o ana nafi e po le so e malanga e se ai malo tātua tunu u. Ona o le o ana ngā luenga i le atunu u le nei. E o mai ai e ngā lue i tutono vai ngā au i le militeli i le atunu u le nei. Ia, e langona fo i le whanau noa ona o le nau ta inga o sinei fo i tala vau o le atunu. E ala i le fia whaali o le nganga tautua. Ioi. Ai meise o le whaanga tamai le o uma i ai tamatane o le atu Samoa. Ioi. Ia a o le a misia e siali. Ina ua i u le whainga whilwhilinga ma le tō whā le komiti o tuunga fautasi o le nei tausanga i Amerika Samoa. E tolo i le tuunga ma ai le aso mua na tofai. Ona o le whaale tono o le tau. E le lei le puipuia nei lo le tonga whitia. Ia ai ua whapea ai ona whai ma le tau nuu ai le miti ma mawhauwhaunga, ma naonga, o lava singa o sia foi talavau, sia tau le lea. Ia mai ina ua o ta whai tau mo ta tilo atu iata o sia li. Ia o lai tau whaao le ole, masalo ni matai o le nuu. Ia po o e foi o lo ta ia le whaale au manga. Nisi foi o le Afioanga po le motu o lantu ta penaina le wha moe o le au waa o le waa tutu le ana tuu e alo ai sia tau le lea. Ia sa o lantu wha o le ina. Ia ma ave iei ni upu wha mawhanawhana. Ia o le tilo atu iei. O lai tangi sia li tutulu. Ia tātou te tau uma ia tūlanga o le soifuanga. Ma o tātou manatu ai upu ma o onga le tuspai o le wha moenga e le taunu. Ia, e wha nono ai le loto. Ai, a tonu ana malia le leisi ali ina ua wha mawhanawhana i ele au mātutua fo i po nisi o lona ainga. Ia, matatalo ina ia Manuia lona malanga e se mai mana atunu ua mese o ainga ua tuua siana au waa sa ia le langona o le a milo whaatasi ai i e tau mwhai whaatasi le sine o le wha moe. Ia atono o le a telefo isona ngā ia matau le lia lana tau tua ua o le a le ngata mo lona Afioanga, lona ainga, lona motu e na soifua mai e lo tātou tunu. Ia o le a vea ma fita tau. Ia e puipuia le saolotonga i le ngata o le nei atunu tele o Amerika Mona Territory. A o le Lalolagi a toa foi. O e whawheirai whatalo whātu ia televise matamau le mawha le aitu o lo o whatasi mai. Le kau i Amerika Samoa ia i oe o komiti. Ia, malo whawhtai. Ia tātou te talo pia. Le anga o le tau fōringa wha le tonu le tau i le neitu. O i le tū lea o California i saute le mātou te i Long Beach, Sami. O le tū wha Pacificala le nei. O le nei atunu. Le nou amatai nātu. Io wha le kongu vainga i fōringa o le nei aso. Wha malu. E le i vaia whatasina matau le la. E talo sia ia o winga ia ma vainga ia i le nei aso. E whapena fo i lo lo tātou i tūlangi, i Pasifika. A ia
alofangia e le atua le wha moe moe o le atunuu. E le ngatala o le wha moe moe. Ia a o le solonga manuia o atu moto o le Pasifika. Io ina i awane i tūlanga pangatia i pe a whaari le whina ngalo ma le mamana o ngā lue ngā le tātua tua. Le lai e le manatu ia o tae au. Le la whaatino i le wha moe lea o whai ngā mea i le tai. Ia o e pea o na masani ai o sila fia umai lea tunu. O a lava whaafiafianga e ta pena le lei ato tolo na sa uniuninga e komiti whaafoe wa tofia ina la to te pena ina le wha moe moe o lea tunu. Ia i lea tausanga ma lea tausanga e le ngata o se sifo a o se saifo. Ai pei lava e tā ua lunga i whai ngā mea i le tai. Aioi, ua masani ai le tātua tunu. Masani. Leanga o tangata fō lau o le masa. E pei a ona whemu whālo wa i ei la ngona matali tonunga. Po whea e o mai e o kako kaka Samoa. Saurea kala. O le vanga malanga mai kausanga e fia. O mai ngongofo ange i le mea. Ngongofo ange i le kua Asia. O mai ai fō lau solo i a komoko. Ia ruaku fo i le sikala wapea. Ia o la lo i Amerika i saukenga a maka koe le fō lau ngama. Ia ele o matua i maoti le mai po whea o ta oto ai le sao. Ai i tā wālo tātou whaafitai le atua o na o ia tala. Ioi. Ia o na pūle a leo le kamalo makua ia. Ia po whea le whai ai e fia ai ai. Fia tausami ai. Po le whai ai nā o le pepe. Ia. Po le whai ai e kipi e mga ai. Lu au mamoe, lu au pipi. Wali ilunga se mau lu au ingi yaso. Ioi. Kui ki aka ko whaalongo aku, whai se mea whaapā i kā ulawa sisi koe inga. Kipi hengi funga mangi sea i kokongo sanga lu aku. Ioi, suinga o na tunu. A whai ala o sui ua manatu e whaini suinga se kelea. Pe a whai o ka suia koe makako ngangu. Ia pe atu mau pea nai tu ma malu ar tāanga nu. Ai o e sui whaingo o me whapenga. O pāsi a voi lua le palusami pipi, palusami mamoe, ia, po le alava. Ia e, vaiangi e se ki la pia e mokwa i whaai vivi ai se palusami. Pe a whaia ua fia sui tūranga whapena. Ari o a inga malona whenangalo le ngalo le se ula. Ngā alo ai o uso malo ua tali i matua. Leva ngā ola i whangakongo. Kou i se ula o le moana a wita fiolai. Heia. Fia ni tausanga na mua i le si ula i tūunga a Amerika Samoa ari o ai. I ka kiri whaadonga o mua le si ula. Ia. Ai le mai lua po fe lolo i ai foi a kama. Ia. Kou matasaua. Ioi. E kōfua ka komorewa ai peki. Ia. O le loko o le seri. O le e wha leo lana langa Geographic i le aiko. A lenga unga we muole le wa au iriri. E i tua inga matematenga wha pena. E pi e alu i taa inga vode. Ia, inga ngeki o whape. Le ie o le ri le ngofo ia sa ka pua i rau. Aua. Uko ki whi ngā winga whapena. Arewa aia tulai nai vaenga ia na Afia i le tātou talatala noanga wha leanga nu. E pei wa o mana tua i la upuia. I le tala le nā i le ama pava matangaroa. Whawhitaia. Te toi wha uangalo e te aule suafa o le na whaasao mai ia le tūlanga wha ina sasia i le o manatu ia ono tūlanga whapena o lai
na whasasia i ele. Ia au tūlanga that's another good excuse for ila. Ose se. Ai whawhitai ia i le uso. Na whamanatu ina mai. Ioe, tanga loa mapava. E pe e eila le langona. Mai lava i le nā taimi. Na tau ave mai e tū ma malu ia ale atunu. Ona umana tua lalo le upura o le sā. Sā. O se isi upu, e lua nai, malangolangoina, winga tutusa, tapu. Sā po tapu. O lona winga. E matua mamalu ale atu ma le anganu. Fai mai le isi whamatalanga. O le o singa o le taulanga a Samoa i o lantu watua. Ai ka momo e solo i lau poe akai. E kokong. A whai au le talinga mainga o le whaaloalo. A le ai tu malo i na uato ai tau nu manuia le a zesinga le komiti mamalu. A vele taulanga i le atua e ala i le amo o le whailoinga. Ai ka momo e ai kokongo lau poe akai. Ua ngalo le sāma le tapu. Ia tatia ia. O mana whai upu i le vanga. Si o tātou tutulo i nāla. Ia upu ia. Tātou taratara noa i winga upu. Ai me se foi ni isi tūlanga o le manatu mamafa ia upu. Nick Paula. Fai mai le mau ala usuisu e a Samoa. O tātou o tangata la pita. O tangata mai Oceron Siena. Oi. O le la tunga ngana o le Oceanic language mai le atu Melanesia. I se mea o le luafe iwa se lau i le toluafe lima se lau tausanga ai le i whanau li masia. Ia. A whai o le nā Austronesian. O lono winga Austronesian na Australia. Wha mole lamanik. La pita. O tangata. Ia, o isia mau. Ioe. Manuia o le nais te su e le history o le Lalolagi i le mena autovaa mai aia. So o lona winga la pita. O whea la na o mai i tangata la pita. O le ase mau nik e Suasua mai a i tātou. O whea fo i la o le Lalolagi o mai i tangata la pita. Ia. Po tangata Ostedorensia. Ai whaaftai le whaamanino mai o le vanga. Lena tapuala, taula papa, tala whalama, malo le soifua. Ia. E pecha i o na ia unauta i mea fo ina tāpena pena i. E pe o le upu le o le sā. Le tā ua i senga ngana whaaloalo o le tapu. E pe o se whaatinonga, o se upu le e whaatino ai pe whaataunu ai. Mea ua te tau ona tā o fia ia awane i o iai. Aua fo ina iso sopo i istangata fia maa e mai. O se upu le tā o fia mai ai le whaataunu ina o se mea e le te tau ona whai. Ei fo i mea e le iloa. Ei mea le iloa. Ai whai lava ona o le leiloa.
ai muli ane, ona fito a manino lea, o se mea e tapu, po se mea e saa. Ia ona fai fo ile i ni upu manitala. O lo fiso ani mai a Gigi, la broth, po nge. La pita is in New Guinea. E moi. Ia, wale lei whaafitai. Pula Smith, lei tio to tele le au fai la piki. Oi pulai. I te tonu o le malo, ona e po ngai mai la i le la pita, e pe ona au mai ai su enga Nick Paula. Malo, whaafitai. Whaua pēr la ona se i watu pēna i loilonga vai fo i le au auna. Ia e fia whasoa mai i la whaina. O le tatou ngaluenga e whaitasi. E pe o le ainga le na e whaamatala ina ai le upusa, tapu. E whaatino ai. O lo winga o se mea e whaataunu ai. Mea ua tāo fia e awane i o iei seisi. Sa. Ioi. Whaateta inga o mawao anu ma fioanga. E iri role pōle sa. Ai awa peo oe sa e ta whao e reisi pito nuu. Wa umila kua whao. A le waili le pōle sa. Ia ona e nofo iale i se iri fo le pōle tanga. A o le taimi ai o le sa, o le taimi o le tapu, taimi o le vavao. Nei o koe la sia. Langa e vaenga e tau e o i ate oe. Ina nei te ua mafora i le pōre koe inga o lo leo sa i lo ala fau. A leo le nafo. E te whea ngai ma se sala ua uma o na tōngia. E wha sala i nai le au sa sala i le sa. Sa. Ai o tūlanga fo i la ia. E ao la mai tangata uma. O sitai, wha aloalo, ma ia wha mamalu. E te lea mano no ai a vaenga tātou te maua pe a au tātou ilo male mai a he alelei. Ia winga tātou te whaatino i nai le sa ia upuia. Oisi fo i vaenga i te tau na o tātou maua pe a lo loto na tātou tala noa. I ni winga li lilo le upure o le sa. Carolina Chong, walewa o tātou uasi o tātou atunu u a o iti peitai. O teimi umau te alua i Samoa. E la ngona lava le lia i so se mea o te alua i. Ai mese lava. I whanua ese mai o mātou lama whanua. Ai siri lo matau, pe a pāsia ni tunga mau. Antono o le māfua angale ua whaingo i nai o tia sā. Malo. Whaftai. Ioi. Ai o le whasani nā tātou pukalame karo. Awa a e whaatua i ia o onga ne tala lelei ma tū whakerisiano. Ona e le toe ma tau lo lea pe a e pāsia se tunga mau. Le tu ai ngā ma tau fo i lea po le fefe fo i lea e whapea. O a hiku mea i e kongui. Karaka uoki. E ngange i o so i e i au kawha o ngange i kolo aku i a kia. Se i lo i e. Ia. A o le wha mawhana whananga tātou porkalame. Awala e te vaai i le tūle nā o le matau po le fefe. Ioi. Ai ave fo i le se tūlanga whapea. E tu sāpe na o ngā si mā po o maai e pui e le tunga mau. Ai ave i e lau whaaloalo.
o se matau le leila, le matau le na e ona o lau whaaloalo. E tu salama po ua le toi ola mai le Lalolagi ma le mafutanga whaatangata. E te taua ona o tātou whaolalungia o lātou taimi sa iei ma tātou whaatasi mai tātou soifuanga nei. Pesa mioleanga, pesa koso kengi. Ya, ai leanga i te taua ona ieia ni winga lelei so se tangata soifua. Ya, o le whaamawhanawhananga na tātou polkalame kero. Ai whawhtai o le nā iei manatu na i no ua e to e tu vai ma siasi fo i lo tātou tunu. Paula Smith o le sā o le upwha aloalo e ave i le waa. Ioi, o le isi le nā winga o le upu sā. Waa, ta vale, pusaoki, sā. Ia isi la winga ese mai la le nā nailo le winga le fia tu loa le tātou kalame ai whaftaif so ni mai pula. Mua lava o te whaia o te whaia o le tulou mangia. O te whaia fo i le upuranga. Ai me se ape a tālu i cemetery fo i ngai le ngia kongu. O le maliula o le mātou a inga na o malanga i talu e nei ai i le anga i le i mātou o California i le ai o tā ua Modesto. Na ova ai o le whanua maliu e le pe o le tele o whanua maliu i nei California i saute. E mafola le leile le maa o le tangata o maliu e tutusa le lei ma le palapala. A le whanua maliu la lena o lo langa maua isi o mātou tina matuana o malanga iei. E pia o whanua maliu i New Zealand ma Australia o maafu le tua ilu. Fofua i le malose o le ainga o le a whatau le maa. Ai o tūranga māsani a ia e pasi a kuai au kawha po pe laa i lungo o maa o tunga mau istanga ta. O te rei loa la i lau tū malauanga kiaro pe memo lau ngutu le whaalewina o lau tūlo. Awa ulai e whaingungu ai o le whaipena. O le mafuanga. I ke ua ai mai sisi o memo karangu whapea ai o karkarango i se ke mongi. O la ka ke vai aku sei ko o sa fa me lau kamara lo la karango i ku. Ia ele na paua o te foi manatu ma o te langona. Ai tate tulou le mu ai lo ta mafauanga i la tala la ai lungo ngai kanga. Fa fe la invatalo fa tu fa tsma o pen fa sambalu ma lo so fo Manuia. Ia fa fte tele lama ele mafuta mai o lo fa pe mai fa me i longo fia le tangata matafefi e o lo i fanua oti te ia ua peselo au i ka fiole ia ua fiangi ni au peselo kwe ke la ma o i lungo ko ma wa fa ftai so o le a le mea ngā ua maua i le upu lea o le tulou. Ia, e le o le tulou ai o le tulou. Ngenge po titi. Ona o le Whinangalo Carolina na whape mai ia samari au Tafa o Setu ngā mau. Ia ona whaatulou la. Ia, o se tu le lei foi ma se tua ma se anga e te tauai ia e tu se lava po wana o maa o tunga mau e taua o na faali so tatu faalo alo i nei tangata foi ua tu ua le mafutanga fa tangata i le Lalolagi nei ia ona o le maliu maleoti
Pula Smith e sa ona e sori fono. O tula fono na I fono inu. Ma e te no fosala pe a e le usta ia tula fono. Ma lo whaftai. Ia, memu. Sa tatalo le teine o ana. Na ona memu ai le tau. Memu nga. Ai mana ia. E pule ale tangata ia. I le whaatino ina. O le momoli ina o lana whaaloalo. I tūlanga whapea. Ma whanua whapea pea o tātou la sia. Ai whaftai. Nick Paula o le tuluo. Po le tulou. O le tulou lava. O le tulou. Po le pūlou. Malo. I sere maa ngai o whinga ngalo. Ioi. Tele le tama aingo o si mea ota ma si mea tunu. O le ata ia ai. Tawana i se teime kako te o mai whakasi e kōlei le sikalamu a kako mkau. Ai whaftai lo tūlanga mai. Ioi o tūlanga nā tātou tilo iei. Ai ei anisi vāenga tātou te whaalau te le ina i le sālea. E se mai lai nisi winga o le opusā. E pei o na whaamanatu mai e le whalatua e apula. E mantua foi. Na ou a mea tuina Malaysi upu e pi tau whaaleo mai sinanga ngana whaaloalo le upusā me o tapu. Ioi. Tūlanga lana. E te taulao na o tātou tilo lo loto iai. Leanga o nei aso. O tātou tilo tua. A le ai o matua I le ai ma se whaaloalo tangata. Ma lātou tilo ane. Se o le li o le o se tia ia I ulangona ma o tali tonunga I le teimi Lenei. Ei to tono o le au la inga o mea uasa. O tapu. O manatu o le atau whaalau tele atu ai le momoli nātu o se langona I nei. E ono tau talangi ai vaenga ia. Ma whaalau tele ai I le winga o le langona o le porkalame. O mea ia e whiwhina wa I ai nei la tātou whainga malo ia sone. A mai rare ma tā upu re pe ona tā ua o le autai tō fitu a le matanga ruenga tū ma otia o le tupea lo tātou tunu. Le whaamala putonga o tā ua o le National Provided Fund. No upi wha. E o tau mawai atu le tapisa o tangata I le mata upu leo le nupi wha. Ina ua manino le lei, le whaafafonga le atunu. Ina ua sau noa le taitai fono le komiti wha foe ana nupi wha. I lana tali mai tua inga na tua ia I le tusi ale toa fitu o le au whainga ruenga nupi wha. Lena se le au wala na abe iai. Ele ngata ia ele tu ia la ma fesilingia le awala na tusia ia nga ile minister autope ai pe o le isi pi onga le na pi o ia ile momoringa o vai o isi vai nga o la tu mau kwa ke le ala le pi o le fo ila o fa tonu le lo ye sili e whaatono e le lo ye sili le pūlenga le nupi wha. E makwai ka penga o mākura ia tūlanga e peo na mo omnia e a ngai ia ila susu e ngā ne muri mai. O le whinanga lo wham tapu la pei e kau ma mawhaku ngai lo le sā o le kapu e makwai sā lava ona solia se mea ua uma o na fola ina.
ese afioanga, ese afioanga, e sao na toi so sofa e seisi. Ia, ai tu tonu o le au ainga o manatu. Ai, e pei le ngata e whaaro alongia o se upu whaaro alo o le saa. Ai o te whaaluaina le whenangalo wham. E tau mane e la ititia i lunga le keli o le tapu na ilo le ulu o le saa. Ia ia le wa. Whawhitai. Ta ua le whamanatu. Ruta sewa mudi ta lofa. Ma lo le soifua manuia. Ma lau soani o le ni o le a whaitawina. Nā la e pule a le tama le lo matua ia i lana anga e whai. Po le memu, po le wha leo tele. Ia, it's up to you, but o le wha alo e taua. Malo, whawhitai. Ioi. Ia leo ngā fwoi. E ke ia wo aku ngā, tulau nā le langi, tulau ia ngā piare pese. Ia, a ia awile ngā whaalo. Awa e kulonga aku, ala o whekau i mane mange e ange ole. Ole e iku o lau kamare ke o soi au ka wha. Ia make ia ngofia e le iku o ngā kau whaari. Ia ngā ke ia re wa lili e fo inga. Ali o ainga manana fisosani. O talaanga o Samoa za ua o ngai o tangata fōlau. O le tangata o lata aitu, le tangata na mua tūlau ele Samoa. Ai o te leiloa po whea e sa wai. Ai o le whasoa a le uso o lo i Israelu whai mai. O lo o iai le ngō Samoa i Israelu. Masani na lai mai viro asi uso na e taula na porkalame. O le whaasoa manuia. Tā rosia o tātou o Lot Israelu moni. Whai atu ai fhoi. Ia. Ioi. E te tau ana lo loto suenga o le mea lea. Po ngā whia tonu tātou te tupunga mai ai. Langa i suenga nisi o e kalesia. Io le ale lau tele. Le anga e le fo se ato to se malama iai o lo ta uai nisi ngafa na tupunga mai ya Josefa o i lava i whanau fo le tos fururu al to ina ya e wane ingalo e le ina na lafo atu a fo leo se whaamana tu e pule tangata e whaianga yesa na research mana tua fo o isi tangata ta ape mua ele o whaamauwina le tuspa ia. O isi tamai o le whanaua a tamu maewa. Tu o ia lana ngā whao setu la tau ia wa le atari ilona tolu. O a tamu maewa. Kaino, a pelu, mariu a pelu whangau mai seku. Ia, o isi lana ngā whao le api o ngā whao lau kaino. O isi nā tangata no ta ape le Lalolagi. Ai o ta apenga umana, ia mana tua foi. Na wha umatia umai le lolo. Noa lama lana whanau na tutoi mai ai. Ia ona whanau foi lea, mauruola. Olo la pāpelu na whata ape ai. O isi a ngawha awane i ngalo e dato o ngawha i Samaeli. O tele whape atu la o tātou na tupunga mai ai nana whaamanatu atu ina. Ia whai ila research al tangata ia. Ina ne i o tātou tau tasi pe o tātou na tupunga mai tangata nao mai lava ile no una filfilia ile atua. Ai mori ange. Leo ka kaunga o mai ngafo ka ngakan ka ue le ku o asinga le vao. O ai la le whaatau ia ile le whaaraninga le nao o asinga le vao. O wha ngau o isa maili. Ia mana siu la upu ia pe wa mea wha ananga fo nai yasone anganga ia whai atu ai fo
Ina nei te awa kako, se olo ngā fau ke kupunga mai a yuka. Ia whapea mai, ke kupunga mai a pengi a minga. Ai mua nge le haka mau e se su e ngai 6,5,000. Le o ka konga kupunga mai ngā fau ke ngai kupikoma. Le ngā kuri e se inga ua wha mau runga i le ama. Ia wha kwai fōi. I te tauana whai mālu whaiwa. Ai meisia le mā ale ai o su e ngai tala wha solpito. O le winga o le upuma ua wha ngai nei le mā ale. O le mautonu le lei. E ono whai ai ni whinonga. Conflict of interest. Ia ai a mau tutua su e ngā ane tangata la tau ia. A o le mea tā ua ma le itue. O le wha leo mai. E wha manatu mai fo i ni su e ngā o alua muka. Balu leo rupe se muka fele ke le fo i ngafa. Yang ki aro, a o le wha sulu mai la o siau sulu fausa. E te ia o te wha manatua, a le pia o le siu leo na ngafa le ngau. Iang koe kakala fo i leo soi. Ta tuanga i. Fast full minute te aineli tu lai malu. Ia manatua la. O le la pe loloto atu la tato i longa o upuia sa tapu. Se umanal ka kopesela.
O whawhiwhianga o peso e filoi. Ia, a wana fo ile sosoni atu langona ma manatu. A ua whitāna wā se avenga ma le ala o lo o uia. Ia, sa ili fofo ili musika pe a whai e ave i ele tantonunga. Ia, a o le ua tos furumureu na minute o na tā leo le tula iwa. Whapeana ma a uso e foino na whatali e iei tātou i e ta ilo. Kari kongu pe iei lena. Ai whamaro se soe. O la ufautua lena. Le anga e pe iei te masalo salo i lau soe. Ai e whaiwhaia e maua se isi ta iala. Po se si manga vai e maruru atu nei lo e le maruru e te maadili ai. Ai maruru whena le te langona ai se marui lo iau langona. Iau na tata ia leo o se isi vaenga e whamri e nel te tonunga. Ai whaftai lena e tusai o le sosani mai. O le sosani kiaro, a tono o se upu, o le upu saa. E tupunga mai se tu mai ina o le whafuanga alu tātua tua soifua. E le te tau ona sa sopo tai iuta po sa sae si sifo, etc. Whapei whai ona whaia e o tātua tua a e le tu mai ina o tofi o se o tātua tunu mai ana mua. Se ule nā vai ma le whatau waa. Awaia. Whaana pēr i le whina ngalo kiaro. Io e sā e tupunga mai le tu vai ina. Mana tua whoi kiaro. O le urua i sā lava i le Lalolagi. O le sā le tua. O le urua i sā lava le nā. Le tātou te maua i le tusi mua mose. Le kenese. Na whaasaina i le atua, le tangata na ave e ona fōringa. Lona whātusa paia. Le na ia whaia le palapala. Whaatasi ai, ma le tasi na whai le iwi aso le na mua i whai. O le tangata, a tamaiwa. Na polo ina i le atua, pule urua mana au umoa le whātuanga. Ai au alawa, ioi wakaku ilo umarkala. Ai o le urua i sāle na. Ai i mō se sifo la vaia ma se sae saute ma mātu. A tātou wa ai la i le polo inga a Yesu i ona soo. I toe taimi o lana ngā duenga tālai. A mafuta mai nātou. O ala upuia, i o tau o atu. E whai nuu umalama ma soo. O lona winga, sai le a matanga i le whina ngalo le atua, le na whanau tele mai i Isu Keriso. E le whasai nai la, le oa nga i se sae o tangata si sifo. Le o aku i se sifo o kangaka sai maku. Ai Manuia le Suaswani. Se i vanga nā ai la tū maanga no tātou tunu. Ia, mātango fia le whasoa mo le whina ngalo, Suaswani mai le tātou porkalami. Leanga ia ia tapu sa iei i le tu mamai vaina o isi vaenga o tu mamalu o le tānganu. Whaftai karo i le Suaswani. Oi Matthew tumapu tālo whalawa mālo seifo Manuia. O tātou o tangata nau mai ina ua i le olo pāpelu ina ua ese ese ngangana ona tau nuu le isa wai. Mana ia tele. O le tā a penga le nā a e sāu mua i ola i Asia i tūtutonu. Wai peo i nā sālau tele ai le tā a penga urua i tangata o le Lalolagi. A mata mai lava ia a tama ewa. Ia o mātu le nai tū o tangata na tu ina le atua i le Lalolagi nei. Ia ai
kura I mai loa ia ko inga o noa ma lona ainga, on tape lona. Ai, ia te aula ia o te talitonu ina fo, tūlanga lewa e sosani mai ia Matthew. Le anga o le tape ngā le nai fai mai na fai mai ai mai I lunga I nai stangata le no fo ia le atunu o le nei. No mai ai ale fai mō lātou, whetau wai, o aku le au ma ko I lalo tūri loa e tangata totoa, ma le au manu malo le au to I lalo, whai anga I lo I South America. E le ngata I nā taua, ko e kuri loa pea, wheo soi ka ngaka tō I lalo I waa, ma fō lau aku anga I, o leisi na vāanga o le tala, fō lau anga I atu motu al Pasifika. A tātou wa aila e istangata I Easter Island, o whewho isi nuuna e taulanata mai I le wainga le whawhanua ia South America. O whauringa anga o kaka. E whauringa initia. Ia se iro te toa pea. Ai whawhtai telea. Ia rana, ma le siu lau whingalo o mātai o. Arua lava ia kuluanga o le whea inga o le Samara, ma le suo e pe unga. Nga wha ese nganga e whainga o le olo paperu. Ai ke au waianga I sa wai. Malo Matthew. Whawhtai. Matanga o fia le whinangalo. Ari o ainga o le tapu po le sa. O le suafana o le mātou ainga o tapu sa tele. O lo suafai le sui au o le malo, le mamero pati. O nai mafua mai le tapu. Na whai le toi ina ua matu le alo o Saramasina I sal sa tele I whale alili whai e loa ma le tapu ua sa tele lava ona toi uia ese isi le whanua. Ona o le ua tausi ai le tama ale tupu tamaitai o Saramasina ma ua le suafa tapu sa tele ma ua male ngō le nuu. Ia, malo, whawhtai. Ia, e ono fsosoani fo ia le fo tala e le ngata o mena tutupu I le atunu o loo avea ma mea sina se u ainga ari o mawainga. Ari o ainga. Ia ai e le anga iei fo I mau I le isi I tū na mafu ai o pula vainga. E visotai. Ai o le anga ia tātou muri tai. Ia I mau ese. O le susua fo I ngā mare manga ia. O le kako whaanongolongo I mau alo tātou atunu. Ia. Nick Paula o lo soi mai e umalole o lo papelu. Koi fo ia ka mai. Ia, malo. E le piu o mia vaenga ia. Ona o le amatanga na o tātou mai ai. Ma vai atu nā taimi. O e na ola mai a atama e vai na ua. Le mi ngāo ma sori tu la fono le tua. A mai le lolo. Uma. Noa loa malona au ainga. Ko punga mai e sa kumu ngā vaenga o le larolang. Ia. Si e kau mai at ka mo ngi malo ka lenga whaia le olo. Ai malo whawhtai. Tai le langonang mai. Lena tapuala o isi tapu. Pei o le vā o le tua ngane ma le tua fine. I le la whiangainga. I oe. O isi nā tapu tāua. O le soifuanga wha Samoa. Ana maunga mā lo lava whawhtai. Le whaatasi mai. Ia, I oe saulele. O le me kauinga. O ngi serious kere se. Ai tau ana whainga. Ma whaisinga kumakuma ngā au vaipeu. Kako koko e ai. Ai whawhtai. O se isi whaalau te lenga o upuia. Tātou te mauai winga ia o tutupu mai aso nei.
fia I loa lava le ulua I Samoa na ia fausiaina le olo papelu. E ke fiu e makeari Steph. Te langona na e te vaaiso o ia e te leo matea o le ngā konguanga whaia le olo. Malo Steph. Masaros ka maroro kongu. Whaftai ronda right, e le whailoa I mai, ma le mawhita mai, e whatalo whatu fo I langa ngā whaaloalo. Ia. Tūlanga lana. A tātou wa aira I le si vāenga la le ua whamanatu mai e. Whea. Elena tapuala. Taula papa. O le mālea. E matua I sā. E le ilo parana mafuanga. Paua le tūlanga le tātou te muri tai ai lava I tala tū o le tala tonunga. O le whea ngainga. E tapu. Whai mai le tala tonunga e mō mata o le tuangane. Ona o le tua whawhine. Moni. Whai mai voi le isi tala tonunga e kele ai whaasanga I sau tua whine. Ai te 40 voi le whapea mai. Ai sea. E le ona o le sā. E le ona o se tapu. A o le tū ma malu ma le whaaloalo. Iwe. O le isi le nā whaalau te lenga o le upusā ma le tapu. E Afiafi le anga whaaloalo ma le awa whatawhata. E le ona o le sā e pe o le sā le tātou te manatu mai e le taimi Lenei. Ai o le sā ma le tapu e maua lunga ona o le tū whaaloalo. O le fsosani mai a Nick. E leo tā ua mai le tūspa ia le tū a inga o Asian people na o whanau anoa o hamo o tangata uli o semu o le tū a inga o tangata e Peru. O ia feta o tangata papae. Ai o te masalo. O a mā a tari I o noa. E fesili ai le mawhauwhau. Pe o I tū a inga o tangata Asian po o tangata Saina. E tupunga mai ai lātou. Noa, hamo, uli, semu, e pelu, ia feta, papae. E whainga tā te leo na, ia, ai whaftai nik, tā ua lau whingalo. Ai, o le isi avanga e ta tala ai ni manatu. O le whai o ni fesili. Io o le lololo foi le nā o le Suasua, o le tele o fesili. Steph Tova, a whai o inana a mata mai le wha ese no ngangana. Tau foi la o na ye marangana Samoa, malo ua malama. Ia ka ilo iai. Awai o le upu e te tau. O se langona o laitua to le ie o le whamarama. E tatou mawhauwhauru roto pe iai. Te lei o lui ma fetu e te tau ao na o tatou. Ia whaifoi ele o mao na o tatou whaasoina. Ia ia avea ma manatu foi le e auma iai se Suasua. Pe tātou te whaamaunia sa iai se ngangana Samoa. Ia ai whaftai
whaafeiloa im whatalo whatu ia taulau niu sau vau. E se furulua whanau a Iakopo o tātou e tupunga mai a Iosefa ma Peniamina. Ai o lo whaia pēr le wha maapupoina ma saa ilia le toi fo i mai o i tu ainga se furu whanau a Iakopo. Ia. E le leia māneia le finangalo. Ai māneia le mai o le amatanga. Le amatanga po ngā whea o ai fo i o whanaunga ia. Pēnau mai sa o ai ia suli o Iosefa po suli o Peniamina. A ngā isa o mai a isa mua. Tātou wola mai e iloa. E māneia le whanau tele mai o le tūlanga ne taulou niu. Ia awa a whaapupu o mai la whapena. Ia e te lea se whaane nefu o la whaane nefu ai le ai whaane mawhau iai. E tā ua le whaanau tele mai. Ia e matua i whaamanino le lei mai. Ia ona mauti noa lea ua iei se langolango. Ia po se le langolango fo. Ai whaaftai o tele a mau mga vai o tātou maua i le ni Afiafi. Alo. Ia. Tu spa ia o lo iai le tali o mea uma. Alo whaftai o noa e tupunga mai mai pia. Setu o lona winga o a maa a whanau noa e ena pia. Ioi. Ia. Feto noa le nuuna no foi noa. Lena whai wailo na waa. Tau fisosani atu vai tātou susuanga. Ai Manuia. Ioi. Ia si whalau tela tu pesi ni whahenga lea. Masalo o tātou o le miksa hamo masemu. E fua i le tātou lanu. Ia. Whaftai. O le tau whapapula ina la o le manatu e saa. Tapu. Whanau tele. Vai la whatoa uma ona sau noa mai papari i o le teitai whono o le komiti whaafoe o tupe o le nupi wha. Eoi, manino uma mena ta pisai. A o inana atili pe ua suia ai la le tapisa. Ai o le tapisa ua matua i malie le loto. Le tapisa na ali muli mai. Failava le tapisa le na. Pia o tau ngalo malia tulapa. Ai ese la le ata mai o le au sori sa, ma le au sori tapu. La se umitalu na uma le tau fai malia tu le tapisa ina ua sau noa papali. Toi titia ato le tolu vai aso. Eri ato le tolu vai aso. Talua no fai malia atu. Ai punga mai rore pisa le au sori sa, ma le au sori tapu, ma le au talepe tapu. Fai mai ea. Tau pepeloina le mori maua papali. Ioi. E le se fai tala whaatupu po se tau tuwai. Le anga ina ne ili liu se fo i o tau ari i toi ina tale pesama le whaaloalo i tapu. E le se defamation le mea le tau whai atuai le tātou porkalame. A o le toi tali atu e tau wha manino atu se mātou foi tali i autu o inga i a mako kama. Eoi. Le anga o le nei a e te le iloso lo muli. Wāto fia o na whautuaina o e tangata i longa o lo tātou atunu. Le au whai tō whā. E le ngata o tō whā le langi
o le au whaito whai mea o pūlenga whane malo. Ia te nani fo o le au whaito wha o lo tau a vea le wha au tautanga whaaleanga no. Te re lo sa ia. Ioi. A wala ni tena i lo fina ngalo. Le anga ana ua e solo muli. Ua e iloa solo muli. E wha alolongia fo isa mātou solo muli. Ana ua e file mu. Ua o mātou fi file mu foi. Mai ane sa mua marau whaafonga mai. Ana ua ta poni lo ngutu. Ua mā puni puni foi o mātou ngutu. Ana ngā rea ke pisa mai. Tūlanga lai. Lea upia. O lea le umitaluna. Ua lewa o na whaarongolongo ma manino no nofoloa. Whatulua ma mea ia. E wha mā vai ai tapu. E ta lepe a tili ai pia sā. Nanga o tangata ua ola ua mā sani ili ta lepe sā. O lea ua iei whainga whaavai. O whainga whaavai la ia. E alo iai. Ni whaau ni ngā tupe. Mani no ngā tupe. Ai whai mai ia. E pepelo, papali. E le ilou se saina. Ale tatu te manino lelei. E whaafea la o nā luatu. Le sainga koe whaafo ia kuia tau mawhai e whaapele le a fionga le tamaitai ofisa sili o le nupi whai teimi nei. Whaafea. Whaafea tupu le mea. A o mea ia wa sa te tau na umaloa pe a whai o anga pōnga sa waile e whataltanoanga le ana Fetalaiga ia a pulu lands polu ma le songa ia pali. A whai au ni mea moni o la e sila fia o ni mea moni te taula saulo markali le aso soai. A vā fo i sa aso stasi o la e whelesi. A le umi la nge inga ku. Ioi. So se mea la mai mō ea. O lo iai le ai li lilo mea leanga o e tapena ai. Leua manino. Leua manino. E tū mau pea. E tau mawhai e ta lepe sā. O a sāia. O a tapuia. Whainga whaamai e mawhai ona whaamatu o ai se whaau ngā tupe. O mea e pui pui ai. O mea e whaamalo si ai. Le mau o tupe awane i oe se awala whaale whetawi. Ai manino ane te tele ni whaalawe mani whaale tona tupu mai. E mawhoi en tapena mea ia. Whainga whaamai. Regulations. Iona whai whaasol leino leo processing o whiutana inga o se whaauna ngā tupe, process no ngā tupe. Ioi. Talepe sā. Vāno nofo le leo tangata, ua talepe. Ai sea. I se vauta foi la. E o i le mele, e le ngase ngase o fio anga i e tā ua nei. E maka ukia sole. Fai mai e fai ngofie. Fai mai e fai ngofie. Ta fio lai. Tusi nei le lima ina ua whaalongolongo ma maua tala ua afia i le tūlafono ma ua pia o whani pui pui na te iwo se pia o whani pui pui se ali i le sa pare mia i fiti pani marama Ioi
Na maua fo i lana whatanoanga malala taua media. Ai me milo nele mataupu. Whai mai. Whao ngā seo le paua. Ai alalo na whaalia linga mai ngō lona nā tūra tabi le pesa, ma le whaalo alo i tapu. Alu lava na awala, mawhau ana au ia, e whapea o se awala pito sile o na whai ngofie lea, e se vai. Mangu ngumi wha lau mea tori e sa vili mai ai, ma wha lau mea malili tu lou lava, o lo ngutu ma le afi. Le mamalu o le fionga e le tama taua ana. Fionga e le tuia ana. Le fionga i le au mamalu o le malo Samoa. Le fionga i atui ma le lifano, suolo vi le lua. Tulou. A le winga lea, wanu numi fasa, masi au o le malo. Pei o ia whaatonu mai o tangata ia te tawana se i le whamsinonga le whai mai, e whai ngofia o le awala lea, ka penga i le fi le mua e whai ngofia. Ia e lau mai langa disi. A o le malo, whionga le tamai tai pāle mia. O le whong, I mean o le whamsinsili. Ia alua lava ka minisanga o le mea, kai whongo ai, ia, e se whai. O pi o a mi o le kamakai kiki foi le te tau au na iei masinga kuma foi da. Ai ke au mai ia, kai whongo ai ma le whamasingo li kai ale leo. Ia tau mai se le whionga i al sa. Na mei mai leo le presidente o tofia le whinga malo fau i a temine le whionga i al sa telerapi. E te whono i le whamasinonga. Ai koe a vaku. Le peleskenge whai mai le whaupunga. Koe a vaku le peleskenge sa le sa iei mua. Le na ave ese ni awala le fetaui a. O ia wika fiolai. Whai mai le tala. Pani marama. Wale o toi pale mia. Whaunga se le pawa. A le ala meza whaunga se. Inga ua e koe wala au hingar kangaka. Ua alo ia. Ma wha mau ni ala na soli ngā tū la fono. Nga ele ango ai. Ili le pasi e inga o lau la fonga. Nga whai. Ai ngofo ama whai ko kasi low power. Le koe wala au hinga. Ore kangaka. O wha mau ngia e wha amsingo. Nga lang sol kula fonga e vemperesking. La nan menga. Wha ngā seo lea. Wa e wha ngā ina tofia le malo e wha tino ai. O winga le mawhau ma le mingau. Ka ingoi ingoi. Nā tonua. Wa le iloa ai. Wha wasenga po whe muta ai. Mangata ai. Lana sa waringa o lo whai teime o te toi o lona soifua. O lona mana tu whawhanga vai lai le upu. Whaingofie. E whaingofie. La awa i elon tatununga. E le ai ase Samoa i lunga ai au tawhane malalo i folo na poto malona tamai. O nā o ia lava. Ioi. Pia o tatununga i masani o na unga ngana atua i lau porkalame. Kua le koe katkonguinga lea kaka pepelo. Ia te fofo ai tangatai e ngā wai mālo lo whai. Sa oe kala siko inga rere o mariwa kunging. Ma whai na mako aula ka pi ia soia. Se ore lo whai so whangua mai. Ioi. Ia se tau mai voi la se si me mai. Po le vai, po le isu. Ia.
Ai kau mai ane mea le pese longo foi le kau i kua i au i kua o le solfonga. Puna, o le alofa i, le alofa i, solfonga ua whapenga. Ioi. Ia, e moni le lei pen, moni le lei. Te tau au na wha manatu, mai le kau wha mga kua foi. I le tau wha manatu a foi. E leo toi in charge nei vai tau. Lai loa, sila fia. Ole makua karpelo. E le sta mai tarpelo. Ua sa sala le namu le anga o le tarpelo. Ano anua i tapu masa e whaatino i le mafufau. Ioi. Ia, e tate atai masalo se maliu. Langa e le mavaia, e le i. Ia la ta ua fo i le tu maloa i o le fionga ia tu lou lava. Le tu maloa i o le fionga ia tu isunga le taua. So fara ave au. Ai pia o le taimi o sauninga o le tu maloa o le fionga ia tu sunga le taua. Le nai pu e mai le ata. Le nā alua tō laua le vāo na fio ane ia. Le fionga le tamaitai pāle mia i ona se tanga. Na ma lo nā pitanga na fuafua ina i le. Te tono le malu le tua sa whatino ai le sauninga. Ana kwa sa sofa ma sa whaiange ai karangi o. Ai whale fasili sa afia i fwoi mai ai i le nofuanga lea se tanga i o le fionga le tamaitai pāle mia. Ia e po anga mea e kope ai le nguku pepelo ma sa eu ka mai rima. Ta fio lai. Ai a tala mai whaia. Tato a mea pea le tapu e le vāno nofo ai o le whiangainga. Nā tau vai whaamanino atu a tala mai ni whaia la tu whare atua. Tu lau la vai ar pa i o le tu o le motu. Ia e se whaafonga o manino le le whaafonga le atu no. Mai le whaangaloina nā upu. Nanga e le ni upu longo mali e i loa istanga tata mai nofoma. Ma whaamamalu tapu ma whaia ai mese o whiangainga. Na la lau ma la lafo i te maitai pāre mia. E matanga. E le Manuia. Ia tātou wa aila i nistanga ta soli sā, ma nistanga ta soli tapu. O le pule mai le atua i le soifua mareola. Awala ese mai fo i le ase singa le mariu mareoti. Ia le pe ua tangia mai am wha maunia mai le tāla inga a le Facebook. Ia le maliua i o se tasi fo i o ri whasara lau. E ui ai na ese tali tonunga ma lango fo i le ni vai tau. Furi alo ese. I le whaatinonga o manatu man tali tonunga. Ia e leanga e ui la fo o se tasi fo i o li whasara lau na mua i malai. Na i lor mātou fo i tau mawhai atu. Ia aliliu ai i se tue sanga tonu ai. Mata oto ai i lango tonu. Ia tūlanga e te tau ao na tapisa. Lei o se uso whasana lau. Le pe o wha maunia mai i
suenga foi ma le tau wā ili ina lama o ni wha maoninga. Ia le maliwai o le sungai le ali whasara lau ia atanoa. Se tasi foi o au na sa tau tuaina lo tātua tunu e ala i wā lesi whasara lau i teimi o mamai. Anoa i foi lana tau tua le lei sa whatino mo le atunu. Ia e peo na ngadue ai le FM i lalo le tainga ai foi le sofa matai o se li o le au kai. Ia fatasi ai lama lana foi au nanga ile wharuane si whasara lau o le tātua tunu le tua ipi. Ia manisi foi o au nanga sa tau tua ai le nei foi tamani o le tunu. E le whaiva lama o whasara lau. Ioi. Pea ona whai atu i ui aina furi alo ese ma tali tonunga i vaenga whaupai o loo ave e le lango. Ia ai leanga o le sa mua i malai le whaiva o whaasara lau i le au nanga mo le atunu. Le la ua mawale tala ua maliu. Ia o se whaanoanoanga fo i le nai le ni ngā luenga whaasara lau. Ia ma ele ai aina fo i a whina ngalo o pa ia fo o te mali ma tupu mai e o le atunu o loo i lunga o le nei upenga ma le nei fola le nei platform o tautuaina o le atunu e ala i wale si whasalau ia e mo le si ufonga na vai o le taia fo mana na au nanga ia e le ai o e pea ona tautara i le teme o mamai e se lama langona ma whaalinga o manatu ia a o e laina tutusa e ala e le au nanga whawhasara lau. Le lau o longo mai le tala ua a mia fo'i le atua ia poani tūlanga o po na o se whaia ni ngase vale o le tino ia i le anga whamawhanawhana ma le anga whamaise o le atua ia i le ainga le whare tua, po le tausi, ia, te nane whae o le no whaaro, ia ono ua tu ua le maafutanga, ia ma le sunga ia atanoa, ia e pe ona maua ia i tala i lunga o le Facebook, ia ona o le wala au o le tua, maua pea lo tele whianga i mataimi o poponga, ia ona ua tō e sea le tamao le ainga ma le mafutanga. Ia isi taimi o le lumanai, ia e utuina i le atua lo i whonga maringi. Ia ona o le pele ma mai o mafutanga ai ono sai, o a foi tūlanga o whi opua inga e whitongi ai whasoi o tua ai, ia i lunga o penga te whailangi ono le se sanga o tel tonunga. Ia ono sai ma whatutua i le atua. Ia te nane foi. Ia o lo tau manatuane. Ia i se whale tonu foi o le tamao le ainga i le vāma tangata lau tele o le atunu. E ala i le whatinoina o lana au nanga ma lana tautua. Whawhatai paulo. Le ua whaamnatu mai le uso. Maposua Road Afkai. Tālo whaefam. Ia. E moni. O lewa foi ona tautua ai. Le sunga ia atanoa ia i le wale si whasara lau leo le tālo whaefam i lalo le wawa inga le fionga ia mapusua Road Afkai. Le la ua tu ua fo le malo e lu tofu ia a ua se e ane ma lo nalo ia kori ia ua pe ua mapusua e fo se li o kori. Ia ai pe e tawala antulama ia se wha mawhanawhananga ia ono le ua wha maonia mai ia tala fo e peo na ave mai ia ele tuua ai fo i o le malo ma to e sea fo i o le fo ia au na i le atunu e ala i
i whaiwa o whasalalau ia e pei ona o tātou maua i le sol nei tala. Ia, le ua lua se furu ma ne tolu minute te ai nei le tūlaiva. Ia, ma tālau nā o ia tālofa, ma lor se fua Manuia, e wa pewha en whawheloa e tu i le fionga suafa, le fionga ia tauili, pei tauili, ia o lo mafuta mai, ia ma lo lava, alofa tele atu. Ia ai tātou pesele nei, ia se i tō mai fo i lautou whaafonga mai. Wasili oile vai Emoni lava o Solomona o vai etelele tinea le alofa e sole sami mau e fetafeai e timunai se ito mai wa ola la le finu mai fai mai a sautala o a upele ai Lalolagi puoma le malulu wa sola le la fa sulu sulu la yo falling ai wa moa tu pe ana e la talata mai sei fusi a uma e fai mai lau pele ea wasili oile vai le masaninga a oe maita lau pele ea le whangaloina o te te wi
lautele ea wasili oe ile mai tupu ea wasili oe ile mai tupu ea wasili oe ile A whatanu nei li tūlai ba, ioi. No tau mawhai on tatu tau mai lea. Ai, o le ua tau whaafonga i le nei pese, ua tele fo i lātou, wa lātou, tau suina le pese le nei. Ai, whawhelo em whatalo whātou le composer o le pese. Le tina matua ia mai tupu to whai ono le awasa. Ma anor sai fua Manuia i lau a fionga mai tupu. O mōle sino fia e lo tātou tu. Ia, ne e ui ai no ua. Fufonga ina mai e sio nalo le tamai ta ia ema. Ma no ema. Whaftai telo le nai mafuta mai. Ioi. Ai ua langi ina mafufonga ina e ema, le pese sa tu sia e siona tua a. Le tina matua ia mai tupu, to whai ono le amasa. Ia. Mō le whaalau te leina, ma le sila fia e lo tātua tunu langa ua te le ai a. Ia le mau ofo i pese fo i wala tau kawaina ia. Pesenga tua i ne yaso ina nei tu fesili nisi po waile komposa o le pese o lo soi fua pea le tina matua ia mai tupu ia o tine o le pilituna tama itai o le ulalei ia e tainane fo o tine o le town area ia a fai e silafia e nisi se tasi fo i o whaatu pese lau i loa mai la fioanga o vai ala. Ia le toia ina ia e whaai ngoa e le totele o lo salio. Ia a o le tama matua o le musika. Ia siosi, kamo George, to whai ono. Ia o taleni le ainga, me alofa fa solo le tua e tu fa solo. Ia e ui alai na ua mamai atu ia, pionga fo ia to whaiono, George. Ia, e pe iau na ofa amanatu atu, nisi fo i opu. Nisi fo i au whātu pese sa mo i teimi o mamai. Ngalo lamatino. Ai manatua pe whatunga. Ia, Manuia Lenei Afiafi vai tupu. Ia, te nane folta mai tai fofonga, siu fofonga mātango fie. Ia, le mai tai ia ema whaaftai. Wini asi, ta alofa lava. Ia, o le au whare vai monga umoi e. Sa so mai ia. Ioi. E renga te lea, i o le whaafei loa, i mo le whaatalo whaatu le fionga ia ngana mo le mana. E pōna ufu te leinga foi duo le pou, mā lolo soi fua Manuia. Ioi, whaaftai te leo le nai. Ma ua le malosi, ma le Manuia e lau fionga ma le whanatua. Ia, pōna ufu te leinga foi tuinga le ava. So tai atu si teimi o le ni mai aso. Tili la bea, mā lo. Whaaftai te le lava i le whaatasmairenga te lea o ruta se wā mudi. I le ave seare ma tongofio o whaatunga tuai. Yeah, it still sounds so beautiful. Yeah, mo idili. My mom's brother, wait. Yeah. Ne la o ma watu. O lona winga, salo se uso o le lo matua, po se tuangane fo o le lo matua e whanaua ia. Sunga fo i le to ina ia Andy. Yeah, ai whaftai.
aftai o le o mawatu ia o le tuangane o le lo matua o ka malo o lo saliu ia malo fale a onga ka lolo malo lava le soifo Manuia va aftai le fatsimai ona ua whaafua se ia ona wa ia tua umale tātou teimi ia ai leanga e monia e tele ia ngai vaenga fo ele pai iai ai o te whaaro alongia tele o tō whinangalo iyo e leanga ia taimi e aluala te tala noa ta te whiua e tau tilo atu pe iei ni whinangalo whaalia e whaasoa mai ia e pe umatu ala ta au nanga i se taimi whapena e ta te alu mau ta tō whesidi po le mea ea e le fia whaalongolongo ma fia taliango fia le au whaafonga le atunu ule se issue fo ima se mata au po ta pena ia o le mafo angale na e tate tau mawhaia e tuu se mata au po sa ta pena ai anga ile tala noa i whinangalo whasoa e se no fia iai se no fia iai o lo a mai ai le atua ni si aso pe a ielo na whenangalo umise o lo tau ono ia koe whaawawa ia porka ai o tele mana o e whano i tua so tau whenangalo e te tau au na upa iai wha marulua tu vai pe a whai o le ase whaafonga mai anisi pe a ua o le maua se whaasoa mātango fia foi sa tapena iai ia e pe o langona le na o le alava se vaenga tate nau e whaawau pea ia se tapenanga zata ai a o te tino tulo ua a mai lau tau pitola au ina ua te tala lo whinangalo e te tala mai lau ta ui teu mau ia e whaafua se ia o ngā kūle vai ka awhi i le maka upolo karangoa e alo atu ia te utau. Ia a o le ua toa iwa minute o na umane o le tātou mawhitanga. Se tala i tau whae ui uai le langona, se au aunanga i Lenei Afiafi. O lea ua manino i ulungalu whautuanga. Ina ia toa pēr le tai. Ma ia olo le fua. I le tāpua inga le atunu. E tusai o mea olo tupu le nei vai tau. A nga i tai o le malo. Ai te tau wao na wha leo pēr. Sa mātou fautua. Io e. Wha malulua te foi pēr whai e le tau i lau tau wha whanga. Le anga o le mātou tiute. E le ngata wau tau sila fia le amatanga o le lango. Ai mātou te langona foi mau mātou manatuane. E te tau foi ona moli atu. Se mea mai to tonu o mātou loto utapena e fautua ai lau tau to wha. A se tu alalo a wale uta mare moe. Ai oi. O no, a mai ai leo le whaiwa wha leo mamoe. Tu lau o tau pa ia mau tau whaingata. O tau sāma, tapu e lea mea. O tau lava o leo mamoe, o whiriwhilia e lea tua. E tausi i lea meo tonu lana lafu mamoe. O aila, o tangata nuu, o le malo o le atu nuu o lo iu tau ao. O whaiwa la wha leo mamoe, o tau sila fia, o manino ia i lau tau sila. A o mātou whaiwa e toi wha manatu. O le tūlai mai e vea ma leo mamoe. E te tau o na miliu u whatasi, maana mamoe. Le aua manino le tilo e le whaapito manu i atasi lau tūtu tainga. Ai le anga ua ho o mai ai mātou se manatu o te tau o na whautua. O le leo mamoe. E na te langona le tangi ma le alanga na mamoe.
ina ua miliu u whaatasi ona langona. Mani langona vai o mamoe. E le toi tau wha mana tuina, le whata oto le tātua li whaola, i le leo mamoe le lei. Ioe. A o le langona le nae toi tu watu wha au whala, lafo wha au whala atu i o tū tawhatafa. I au tau manatua, ua tangi atu au tau mamoe. Le wha lava leo le hit and run. E maafua ai ona si i se whautua. E te tau ona e sila, au tau sila, ua le mautonu loto le atunu, maona tangata. Le anga ua sa wapea ma ai nifo le fili. Ua se taitalinga foi ua whaatinga manatu, lo lātou lui pea o lautou tō wha. E le nofo le leima e le longo mānie e la mātou whalongo. E ali mai, e fia te tele, ai vale lea e ngā le fia kele. Le ai tau mai i tala noa ma le fia ngal tamai tai pāle mia. E fia tangata i loa. Ai wha vale valea e na nā le fia tangata i loa. Wa a veale nau e wha ai loa mai a Samoa e tele na tupe. A ua nofo aia matoi wha ali mai. Le vai kele o. Masalo ana wha tutupu pea o na laulu. Ai o tau maua sina manua e. So soani ilo na whai ai e wha sangtonu ane mawhau whau. E oi. E o tau no wha matau mai e ia. Lana praipli lai. E na te whaia. Ea. A ole nā le whautua se whautuanga e mori atu. E te tau na masani le leo mamoe. I ana mamoe. E pei o na tangi atu le mamoe. Ona ua mana umia se fesoasoani le leo mamoe. E le manatu. Ia. Ole a sewia i whanua lo mawa ama tuila epa e wale tautua ina o loutou pa i Samoa i le nipo. Whalau tele ina e le nganga o le atua se mata upun tātou whelafua iai. Ona o le manu ia tātou tūma o tātou tofi. Ia ai o le nāla wale au ngani a ua iai se suinga ia te tau se whaailoa mai mō mākou. Nane mea ne ua mātou sanga alalanga pēr ma wha mangako mea ngā māsangiero kako kūma kako wanga. Ia e nai tau te mumuso e whaasoa mai se mea ua sui. Ia ma se eo mātou mana mātou. Ia po le ase mea ua nā mulea ngai mea nita pena ina i tau ina ua tau manatu o i sui. Ia ai whaaftai mo le nipo i lau tau lango mai. Lau tau whita tāputa puai ma le whaafonga anga. Mai moanga Samoa, tu mapea nanga de leo le tua i utu soifua mo tu whinangalo. Au nanga si whango le tae fau, maua so mantu wola, ina iau ngā pea mo utau. Soifua ina matuila e pau tu o auna le nipo, soifua mai e Manuia. Sa Afiafi tele wa e wala awina mai i tā. Ai au o ngā o whaanoi i no utama. Na o ai wa sa wali mai, na o papole ne i whai mai le ai. Si o na leo malu lo uatali i e mame mai. Lo u e whai tanga ma le miti a fumasa e sae. Ma lo ofo i ila e le ai ni o se e vai. Na ole tasi le tatala, sa tau se whengo le tipaha. Ai la a mai lo tato no ko ia pia. Waso le mativana.
sole mativana a faina tamasani ai wa sole mativana wa suia lenei taimi isi o fo I o langa e o fusili katoe vali o folinga o se e vai muli o umi pei e te laa I se atu maunga pa vali fo I lo ulu ne I loa ua e matua ai ua ngalo ia te oele angatanga na o walo atu ai o e sulu I le tinitanga e tasi le I e lava lava e sulu I le tausanga atoa a o lea wa e fai fai mai ia ita wa sole mativana wa sole mativana faina tamasami ai wa sole mativana alula ia pea oe me fai fai pea nai o tala ai o alu fo I matatalo ya e Manuia tu sapei o I fea le te leo nei mau mea tinga ai le niwa I lava le alofa wa sole mativana wa sole mativana a faina tamasami ai wa sole mativana